Haa. Ite a tara dookuwo maŋ ke, dookuu fula le be jee, Minister of Justice aniŋ Attorney General. Attorney General. Doo mu, n si a fo Minister of Justice, wo mu political position minnu ti. Bari Attorney General, wo le ka bankoo yaamari. Ka mansakundaa yaamari luwaa la. Aniŋ feŋ miŋ ye a loŋ ko ka yaamari fanaŋ miŋ ye a loŋ ko banku diŋo la nafaa loŋ. So n ko le ko saayiŋ, ka poliisoolu miŋ mata ka luwaa sabatindi, niŋ miŋ ye tiɲaaroo ke jaŋ doroŋ, poliisoolu le ka i arrest. I ye i kiitindi. Haa. Niŋ i maŋ miŋ ke noo, Attorney General le ye a ke. Yes. So n ko le ko bankoo la luwaa buka semboo dii fannaalu miŋ na, wo lemu poliisoolu ti aniŋ Attorney General. Attorney General. Miŋ marata ka luwaa sabatindi, ka luwaa buuɲaa. Nte la miiroo to wolu le fanaŋ tara ye application miŋ samba joojoŋ, n ko ko i ye a ke ɲaameŋ, wo le mu ko, luwaa ye a ŋaniya ɲaameŋ, i maŋ a ke wo ɲaama. So nte believe ɲanta, luwaa ko, luwaa ye a je ɲaameŋ, itolu maŋ a ke wo ɲaama. Nte believe maŋ a ke wo ɲaama. Maŋ a ke wo ɲaama. So wo le tinna ko a ye n dimi baake, because n ko le ko, puru lawyer. Moo si a fo lanna tamboo keta jee le. Baake faŋ. You know, bari fanaŋ niŋ a maŋ ke ŋaniya kendoo kono. Ŋaniya kendoo kono. Because i ye miŋ ke, wo le ɲiŋ ti ko, a buka loo doroŋ ko i ye a loŋ ne ko, because i ye miŋ ke saayiŋ, i taata niŋ ex parte la, wala ex parte, wo le ɲiŋ ti ko nte maŋ feŋ wo feŋ kalamuta jee. Sabally maŋ feŋ kalamuta jee. One. Fulanjaŋo, i maŋ i la application o feŋo dendiŋ, n si a fo luwaa, bari a maŋ ke luwaa forlim baa faŋo ti. Ɲiŋ mu practice directive le ti. A practice direction. Practice direction buka le ko, i ye a loŋ luwaa buka le doroŋ, i ye a loŋ luwaa, moo te luwaa, luwaa niŋ a safeeta, a ka i miira sa kuwolu, a be kuwolu tanka la ɲaameŋ, bari a te kuwo bee cover noo la. Cover noo la. So, practice direction mu miŋ ti doroŋ, wo le ɲiŋ ti ko, fannaa doolu. Koni miŋ niŋ ko Brikama Manduwaar, i ye a loŋ kiiti dulaa be Brikama le. Brikama, haa. Bari moolu si a fo noo saayiŋ ka bo Manduwaar maafaŋo ka taa Daasalaamo, moolu siyaata jee baake le saayiŋ. Moolu ka bo jee ka naa Brikama. So, Chief Justice si a decide noo saayiŋ ka a fo ko n be practice directive ke la le, wo le ɲiŋ ti ko, puru arijuma wo arijuma saayiŋ, magistrate kiliŋ si bo Brikama ka taa sii Manduwaar, ka taa sii Manduwaar walla Peɲem. Haa, Peɲem. Bari a be a tara miŋ mu doroŋ puru ka wo la fonko miŋ doroŋ, a maŋ ke, n si a fo a maŋ ke luwaa ti baake doroŋ ko rek ka, a maŋ bamba. A maŋ bamba. Niŋ gap be jee doroŋ ka a je a be deemaaroo ke la noo ɲaameŋ. Wo siifaa le mu a nafaa ti. So nte believe le ko, ka taa kiitiyo la, ka a londi wo practice direction kaŋ, ka moo la ɲantoo miŋ ye a loŋ ko a be constitution o kono. Constitution o kono. Aniŋ a maŋ tara constitution damaa kono de, a be constitution la chapter 4 le. Chapter 4 wo le marata ka mansa be moolu la ɲantoo tanka la ɲaameŋ, a ye a horoma, a ye a buuɲaa. So, a ye a tindi jee le fanaŋ ko wo mu mansa la responsibility ti. Mansa le ɲanta wo ke la. Aniŋ a ka je le minnu be mansa koto. Because policeolu niŋ armyolu, wolu bee be executive le. Executive le, haa. A ye a tindi ko all organs of the executive, wo lemu policeolu ti baŋ, attorney general, wolu bee be wo fannaalu to. Executive. A ye a tindi ko wolu la dookuwo le ɲiŋ ti, ka mansa maakoyi ka make sure ko moolu la fundamental rights and freedoms, wo lemu moolu la ɲantoo ti. Ɲantoo le, haa, niŋ i la fansotoo. Aniŋ i fansotoo, miŋ be constitutional chapter 4 ɲiŋ kono, puru i kana wo violate. So, n ko, he, wo ɲiŋ kuwo garawta baake le. Policeolu niŋ attorney general, minnu ɲanta ka luwaa sembentuyaa, minnu ko ɲanta ka luwaa horoma, ye a buuɲaa, ka luwaa sabatindi. Niŋ wolu faŋo keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye luwaa tiɲaa. I ye a tiɲaa. Because i ye a loŋ luwaa faŋo bee mu ŋaniyoo le ti. Wo le ye a tinna hani saloo, i ka a ke fo i ye a ŋaniyaa le fo i ye naa saloo ke. Ko hani sadaa, a bee mu ŋaniyoo. Faŋo feŋ ŋaniyoo le ti. So ɲiŋ de mansa ye a ke ɲaameŋ, a munta ko doroŋ ko, i naata naŋ saayiŋ saayiŋ teŋ, i ko i te duŋ noo la jaŋ. Muŋ ne ye a tinna i maŋ duŋ noo? Bari, niŋ i ko niŋ i be duŋ na jaŋ saayiŋ saayiŋ teŋ, maybe, i ɲanta ɲiŋ sartoo le satisfy la, i maŋ wo timmandi. I ko i ka muruŋ. So, i ye a loŋ ne ko n te muruŋ noo la niŋ ɲaata bundaa la. I taata niŋ palanteeroo. I taata niŋ palanteeroo la. Mansa ye wo le ke. Wo mu suuɲaaroo. Wo mu suuɲaaroo ti. Exactly, mansa ye suuɲaaroo. Ka naa niŋ palanteeroo la. Mansa ye miŋ ke jee, naata niŋ palanteeroo la. I maŋ naa niŋ ɲaata bundaa la. Because miŋ ye wo saabu, kabiriŋ General Saul Badjie bota naŋ Equatorial Guinea. Ka ba a muruta naŋ Seruŋ. Ate niŋ ŋa a miira soojari doolu ye i arrest. Kabiriŋ i ye i arrest, i ye i detain. Kabiriŋ i ye i detain, i maŋ i charge. Ŋa dookuwo ke TRRC le. Ntelu le marata nuŋ ka reportoo ɲiŋ bee kafu. Kafu ɲoo kaŋ. Kafu ɲoo kaŋ. Report wo report finta TRRC, a tambita nte la taabuloo kaŋ. Haa, nte le marata nuŋ, non, nte dammaa, nte le l'a safee. Nte niŋ moo doolu. Nte le l'a safee. Bari nte le marata nuŋ ka a bee coordinate. Coordinate. So, feŋ wo feŋ safeeta, a ka jaara nte le buloo la, ŋa a jiibee, ŋa okay, a ye taa. A ye taa. So, wo ye a tinna ŋa fahamuroo baake, baake le Sol Badji wo le meŋ ke. Meŋ ke. Te Yaya Jammeh wolu koolaa Sol Badji wo le meŋ ke, wolu garawta a bee ti. Wo lemu tooɲaa ti, because it's vastly mentioned. Exactly. Bari hani bii, moo ye kuu wo kuu ke doroŋ, a jawuyaata jaŋ, hani Yaya Jammeh naata naŋ bii jaŋ, fo ŋa a la ɲantoo dii a la. Ate ye maaɲaa kuruŋo meŋ ke, ntelu fanaŋ te wo ke la. Ntelu te, niŋ ŋa wo ke. Niŋ faloo ye i damfa, i ye a damfa, i niŋ a bee kaaɲanta. A bee kaaɲanta faliyaa la. So fo ŋa a kula ɲaa wo ɲaa, fo ŋa luwaa horomaa, ŋa a buuɲaa. So kabiriŋ wolu keta i ye i arrest, i maŋ i charge, ɲiŋ practice direction kiliŋo, i ye miŋ use Sabally kaŋ, i ye wo le use wo fanaŋ kaŋ. Wo fanaŋ kaŋ. February kaloo tili 4, seruŋ 2022, High Court judge ye kiitiyo kuntu. A ko mansa taata niŋ daameŋ, i maŋ taa niŋ siloo la. I maŋ taa niŋ siloo la. A ko i ye constitution ye miŋ fo a seneyaata le. Either i ye moo charge loŋ, or i ye a bula. Sol Badji wolu i maŋ i bula, i maŋ i charge. One. Bari ɲiŋ practice directive ɲiŋ faŋo, i ye miŋ ke, i ye miŋ dundi ka a fo ko pour Sabally la motoroo i ye a kafu, i ye wo le fanaŋ ke Sol Badji wolu la. Bari wo luwaa faŋo niŋ i ye a jiibee, fo ŋa a fo ɲaameŋ, niŋ i naata luwaa la, naata la ɲiŋ constitution wo mu bunjaŋo le ti. Luwaa miŋ ka bo DPP la, wo mu self contained le ti. Ɲiŋ practice directive wo mu pukusoo le ti. Wo be ko le ɲaa, pukusoo. Pukusoo loŋ. So, a munta ko saayiŋ i ye pukusoo use saayiŋ, i ye a fo pukusoo la value le warata bunjaŋo. Bunjaŋo ti, sala wo maŋ possible. Wo maŋ possible, you know. So, a kuwo taata wo le ɲaama. So, bari judge ɲiŋ ko i ye ko, wo te ke noo la. Bari wo practice directive faŋo a ye miŋ fo wo le ɲiŋ ti ko fo i ye moo charge le foloo. Fo i ye a tuuma feŋ ne la foloo, i si naa ka naa daaniroo ɲini kiiti dulaa la ka a fo i ye ko ŋa moo charge ne la, bari m be investigate kaŋ ne, m maŋ a baŋ, n lafita waati dantaŋ kari la a kafu moolu ye. So a ko i ye ko wo maŋ ke jaŋ maŋ, so a ye i bee bula. So wo keta the same saŋo la, a maŋ hani, a maŋ hani saŋo maŋ duŋ, saŋo faŋo maŋ duŋ i teema. Attorney General kiliŋo miŋ ye wo application ke, i ye muta i ye wo ke Sabally fanaŋ, i si a loŋ ko woto. Walla i maŋ tara, i maŋ karaŋ kunuŋ na. I maŋ karaŋ kunuŋ na, haa. Te kabiriŋ wo keta i maŋ wo decision ɲiŋ appeal. Haa. Te wo be jee le hani bii. Wo loota le. Wo loota le, haa. Even though another High Court judge le wo tara miŋ yaa. So, n te a fo la a bandinta bari i maŋ appeal, i ye a loŋ ko luwaa be wo le ɲaama. So definitely wo le ye a tinna a kuwo ye n, ɲiŋ judge doo fanaŋ si wo taa noo le as a reference. Absolutely. Haa. So, i ye a loŋ ɲiŋ kuwo daal, Pa Modou, i ye a jiibee ɲaa wo ɲaa daal, hadamadiŋo maŋ timma. Mistake keta baake le. Mistake baa le keta. Mistake baa le keta. Because kabiriŋ wo i ye a samba judge yaa, jamaa jamaa a ka ke ɲaameŋ wo le ɲiŋ ti ko, niŋ i ye a fee doroŋ, ŋa ne ko niŋ doolu loŋ. Haa. Ŋa judge doolu loŋ ne miŋ ye a loŋ ko, i be a jiibee la tuma dammaa fo i ko, ɲiŋ mu nonsense, i be a fayi la. I be a fayi la. Haa, ŋa wo loŋ ne ɲiŋ judge le i be a fayi la, i be a fayi la mansa kaŋ, i be a fayi la ko. Miŋ taa dulaa loŋ. I be a fo la ko, bari i ye a loŋ High Court soronta le nuŋ. Haa. Moo kiliŋ ne be jee nuŋ miŋ marata waatoo, vacation la, haa. So, bari ŋa niŋ judge doolu le i be a jiibee la i ye a fayi, i ye a fayi ko muŋ ne ɲiŋ ti. Haa. Ɲiŋ mu nonsense le ti. Ŋa wo loŋ ne. Haa. Or, i ye a fo i faŋ ko, okay, ex parte, i be a fo la hani. Because i naata ka miŋ ɲini wo le ɲiŋ ti ko, ka moo la constitutional right, ɲantoo miŋ be constitution kono ka a tiɲaa. Bari luwaa ko le ko, montooroo 72. I lafita wo le tiɲaa la saayiŋ. Te ko kiiti dulaa ye i maakoyi ka wo kafu. Bari niŋ i taata faŋ, i ye taata faŋ fo poliisoolu wulita. Because ŋa a moyi Sabally la musoo la interview to. Komi ite fanaŋ ye a fo ɲaamiŋ, foloo foloo i taata nuŋ a kaŋ ne ka a fo a ye ŋa i invite. Yeah. I naata muru i ye a arrest. Walla niŋ i ye, tumandoo bi jee invitation o, a ka a tara i maŋ kuu jamaa loŋ a kuwo to. I lafita le i niŋ i ye kacaa. Yoo, bari niŋ i taata fo i ye i arrest, which mean already i ye a establish le ko i ye crime ke le. Exactly. So, wo maŋ ɲaŋ na waati jaŋ taa la, puru i be ite maarii charge la ɲaamiŋ. Haa. Bari i ka a je ko Sabally la case, wolu doolu maa. Saayiŋ n lafita miŋ ɲininkaa. Yeah. Hani a maŋ ke Sabally la case fanaŋ, wo a keta jaŋ aada muluŋo ti. Niŋ i tootoota, police kiliŋ ye i call, especially Jawara la office, Special Investigation Unit, niŋ i danku. Bayiri ŋa a je le i ye war veteran Muhammad, i ye a kumandi jaŋ ne niŋ i danku. A ye feŋ ne fo social media to. Hani a tara kuu jawoo loŋ, n maŋ tara a favor kaŋ, bari i ye a arrest le, i ye a samba, i maŋ a charge, i ye a bula. Muhammad biriŋ a fintita, a kijoo bota. A ko saayiŋ hani moo wo moo ye Fatou Bah ma, i niŋ ate le be ɲoo la. A keta jali muluŋo ti. So maybe ɲiŋ bee mu wo tactics le ti, ka moolu arrest, ka i intimidate. So n lafita miŋ na, niŋ policeolu ye i invite, is it mandatory pour diyaa ko i ɲanta taa la i dankula le or no? Haa, i ɲanta i dankula. Wo mu mandatory le. Haa, because ɲiŋ, i ye a loŋ, mansa ye semboo dii policeolu la pour ka luwaa sabatindi. So niŋ policeolu, bari janniŋ policeolu ɲanta kuma la nak, luwaa ye a fo ɲaameŋ, a be a tara i ye luwaa le tiɲaa. I ye luwaa le tiɲaa. Wo policeolu ye feŋ ne soto ka a yitandi ko i ŋaniyoo soto ka luwaa tiɲaa. Wo ye a tara i be luwaa tiɲaa kaŋ. I si i kumandi pour ka senendiroo ke. So wo maŋ ke kasi ti. Miŋ mu kasi ti wo le ɲiŋ ti ko, i si, kuu fula loŋ. Either democracy ŋa miŋ soto saayiŋ, ŋa wo taa ŋa a sabatindi, wo ŋa muruŋ Yaya Jammeh jamaanoo. Wo ŋa taa keloo kono. Wo ŋa taa keloo kono. Wo ŋa taa keloo kono. Dictatorship or democracy, wo ŋa taa anarchy kono. Haa. Te ka miŋ fo, niŋ i ye a miira ko democracy, a maŋ diyaa, woto taa keloo kono, i ye a jiibee jumaa le jawayaata moo ɲoo ti. N bota dictatorship le kono. Exactly. Niŋ i ye a loŋ, niŋ i ye a miira democracy maŋ diyaa, bari ntolu maŋ ɲaŋ na democracy la diyaabaliyaa fo la, because n bota dictatorship le kono. Anduŋ n na mantra mu muŋ ne ti, wo le mu never again. Exactly. Bari never again is coming back. So niŋ i ye a jiibee, i ye a je le, mansakunda saabala ɲanta ke la kabandi kuu baa le ti. I ye a je le hadamadiŋolu la ɲantoo kumaata baake le. Aniŋ i ka miŋ fo, waatoo in political science, i ka miŋ fo wo le ti ko, niŋ a koleyaata ɲaa wo ɲaa, haa, hadamadiŋo la ɲantoo a kafu doroŋ. The more i ka hadamadiŋo la ɲantoo kafu, the more dulaa ka sabati. Dulaa ka sabati. Haa. Haa. Bari unfortunately, ntelu ka a miira le ko, niŋ kuwolu koleyaata domandiŋ doroŋ, i ye moolu la ɲantoo muta, i ye a siis. I ye saŋara. I ye saŋara, niŋ wo keta doroŋ, i ka i tenkundi le. Wo buka ke, i si i tenkundi, i si moo kiliŋ fula, i te moo bee tenkundi noo la. Bari a ka naa miŋ faŋ wuluu, a ka naa miŋ wuluu, wo le in the long term, wo le ka jawuyaa baake. Ko niŋ i ye Yaya Jammeh jiibee, unfortunately, wo le ye a tinna hani bii, a ye maraloo ke ɲaameŋ, ka moolu silandi, ka moolu be diyaamu la ɲaameŋ, janniŋ i be diyaamu la, i ye i miira, ko i ka miŋ fo mansa, kodi mansa taa buloo laa la i kaŋ. Aniŋ niŋ i diyaamuta mansayaa buloo la i kaŋ. A ka naa miŋ wuluu, wo le ɲiŋ ti ko mansa faŋ ka naa ɲina le a la dookuwo miŋ ti. A la dookuwo miŋ ti, a ka focus moolu kaŋ, haa. Courtsolu niŋ policeolu niŋ feŋkolu bee. So, niŋ i ye a jiibee, hani bii m be wo, niŋ i ye a jiibee wo miŋ keta wo jamaanoo, hani bii m be a kono le. In terms of mindset ɲiŋ, wo ɲanta bo la wo kono baake le. I ye a loŋ, niŋ Sabally o MC Cham, o Ibrahima Dibba, o Modou Banta, i ye baroo, fo niŋ a tara moo wulita saayiŋ, i ye duŋ moo la private life kono. Bari private life fanaŋ be ke la feŋ ne, because niŋ a tara i ka loo electionoo la, moo ka karte fayi. You no longer a private person. You're no longer a private person. Haa. So, niŋ i lafita wo la saayiŋ, woto i la kankaŋo to, woto i la private life la. Bari duŋ niŋ a tara i finta moolu kaŋ pour i ye karte fayi, woto saayiŋ i mu moolu la marchandise le ti. So, i ye hakoo soto le pour ka ɲininkaaroo ke hani miŋ kuu do miŋ ye a loŋ ko i la private life loŋ. Private life loŋ. Haa, because niŋ i ye karte fanaŋ fayi, i keta ɲiŋ na ko i mu ke la moo tilindiŋo le ti. So, niŋ i ye maayaa doo ke miŋ ye a loŋ ko hani a ke i la private life le. Haa. A maŋ tiliŋ. A maŋ tiliŋ, ite wo separate la. Haa. Because ite moo kiliŋo, moo te ite nooma, ite naata ka i nooma. Ka a fo ali karte fayi n ɲe. Because wo siyaata baake, i ka a moyi a dunta a la private life le, even public servants. Yeah. For example, i ka miŋ fo, one typical example, ŋa a miira Boris Johnson na private life. Ŋa a miira wo le ye Exactly, exactly. And so the same, wo politics. Yeah, exactly. I ye a je. So, bari jaŋ niŋ i naata a jiibee, moolu ye a fahaamu ɲaameŋ, it's little bit difficult. I ka a fo le ko politikoo maŋ naa ɲiŋ na pour i ye duŋ moo la private life. So, anduŋ fanaŋ n ka a je fanaŋ, hani ministerlu, sometimes i ka i criticize le, bari ŋa minister fanaŋ doolu moyi le. I ka lafi ka activistolu samba court la, komeŋ ko i ye i slander le or whatsoever. So, i ye a miira wo kuwolu fanaŋ be ɲaa. Wo le ye a tinna n ka a fo doroŋ, mansa loŋ ba, i ye a loŋ, waatoo n ka a fo le maybe ntelu doolu. Bari ɲiŋ kuwo doo be, ŋa a loŋ ne ko doolu be jee be a fo la ko, Fati, wolu doolu ka ɲiŋ tubaabu, ka ɲiŋ kuwolu miira ɲaameŋ, i ka tubaabu miira le. Nte faŋo. A be a daŋ na a maŋ ke itolu de. Niŋ a keta itolu la, a keta i la waatoo miŋ na le, i be i la kumoo taa. Exactly. But fo ŋa, Fo ŋa luwaa sabatindi, ŋa luwaa horoma, ŋa a buñaa, ŋa moolu la ñantoo dii i la. Ko ŋa a fo ñaameŋ, either MC Cham loŋ baŋ, or Sabally loŋ baŋ, or doo koteŋ. Hani a maarii ka taa radio to luŋ wo luŋ, a ka Barrow criticize, a ka depansoo meŋ ke, i ka taa niŋ i tara, maybe, i ye feŋ wo feŋ fo. Fo niŋ a ka tara ka a maarii baa neŋ. Haa, ka wo daati. Haa, wo siifaa la. You know, but niŋ wo nteŋ ka a criticize, hani a tara ka a ke kabiriŋ somandaa fo duutalaa, ka siti wo to. A te diyaa la i maarii ye. Niŋ ite be ñiŋ show meŋ na teŋ, ŋa a loŋ ko niŋ pan moo doo be tara jee le meŋ ye a loŋ ko a be nte criticize la. Haa, but that is okay. Yes. Ka siti wo to. You know, ka siti wo to. Moolu ka, sanji dantaŋ, sanji 3 komanto, kabiriŋ Yankuba Touray naata naŋ, a ko a maŋ taa testify la TRRC. TRRC. Nte niŋ lawyer doolu tara Supreme Court le ka a yitandi ko, no, kuu jawoolu meŋ keta nuŋ, wolu ñanta investigate la le. Moo doolu be jee le meŋ ye a loŋ ko they were APRC, ko fonko teŋ. I ka moolu neŋ, ka moolu la wuluulaa neŋ, ka kuwo bee ke. Kuwo bee ke. You know, yes, a buka diyaa i ye waati doo, but i buka wo taa personally, because i ye feŋ ne ke meŋ ye wo saabu. I ye a loŋ niŋ n be siiriŋ n na buŋ kono, n be fonko la, moo te n fenke la, you know. So niŋ a keta wo ñaama fanaŋ, yes, a te diyaa la i maarii ye. Bari fo i ye a loŋ ko fanaŋ ko, maybe i la dookuwo le ka naa wo niŋ wo ka naa naŋ. Fo i ye a accept doroŋ. Sako moo meŋ ye a loŋ ko mansa le ka i joo. Mansa ka i joo, mansa ye buŋo dii i la, mansa ye drive dii i la, mansa ye moto fula dii i la. Bari niŋ moolu ye i criticize fanaŋ, i ko wo te diyaa la i ye. Woto niŋ wo maŋ diyaa i ye, woto mansa la feŋo muta i si. Niŋ i bota jee, i taata suwo kono, moo te i criticize. Exactly. You know, but niŋ i ye a jiibee saayiŋ teŋ, tooñaa loŋ, niŋ i ye a jiibee Ibrahima Dibba, aniŋ moo doolu, i ye minnu kumandi nuŋ. Gradually ka minnu kumandi. I ye a loŋ niŋ wo keta doroŋ, i ka naa moolu silandi mansa la le. Mansa la le. In the end, domaŋ domaŋ doroŋ a ka tara saayiŋ, i be naa koleyaa ñiŋ fee kaŋ pour ka jekondi i be moolu police kaŋ i be miŋ fo la, aniŋ i be miŋ ke la. Wo maŋ beteyaa. Ñiŋ bankoo kuu jamaa le keta. Aniŋ TRRC la whole mantra meŋ ti wo le ko never again. Wo le ñiŋ ko kana miŋ keta nuŋ kana muru a kaŋ koteŋ. So, aniŋ wo ye miŋ fo, TRRC ye miŋ recommend ko fo ŋa luwaalu faliŋ. Fo n na dookuu mansa la bundaalu fo ŋa a faliŋ pour i ye luwaa horoma, i ye moolu la ñantoo horoma, democracy miŋ fo a ye ke wo ñaama. You know, so niŋ i ye wo bee jiibee, aniŋ kuu doo keta ñaama, like Sabally la ñiŋ keta ñaameŋ, Attorney General Chambers, wolu le marata ka TRRC recommendation ke ka a implement. Ka a implement. Te hani bii m be wo diyaamoo kono le. Wo lem to. Nte miŋ faŋo be diyaamu kaŋ jaŋ 2 weeks ago, kabiriŋ Sabally faŋo be ñiŋ diyaamoo la, wo nte tara Dakar le. Te n taata jee nuŋ conference la. Attorney General Chambers la lawyer fanaŋ be jee le nuŋ. Be jee le nuŋ, haa. Dakar, aniŋ muŋ bota Chad, ka a jiibee Hissène Habré, a la kiitiyo keta ñaameŋ, prosecutor miŋ be jee, lawyer, wolu bee naata naŋ, n bee la ke, ŋa tili 3 ke jee le. Ka a jiibee m be karaŋ noo la wolu bulu ñaama, i ye a ke ñaameŋ, from m be niŋ be Yaya Jammeh kiitindi la, m be a ke la ñaameŋ. So, wolu le marata m be kuwolu be taa la ñaameŋ ka TRRC recommendation ñiŋ ka a implement. So, wo moo kiliŋolu bii, i ye wo dunoo dii miŋ la, niŋ wo faŋ keta moolu ti saayiŋ miŋ ye a loŋ ko, i ka luwaa tiñaa ka taa, instead of ka taa ñaatote bundaa la, i ka taa, i ka jump niŋ paranteeroo la. I si a loŋ ko wo daal, wo maŋ beteyaa daal. You know, so, but fo ŋa policeolu, fo ŋa politikoo bondi n na luwaa dookuwo to. I la dookuwo, policeolu dookuwo ñaa. Niŋ n ko politikoo, m maŋ a fo politikoo ka a fo ko UDP, NPP, or DOI, or whatever. But niŋ n ko politikoo, wo le mu ko, niŋ ite loŋ policeolu la ñaatonkoo ti, or minnu marata ka investigationolu ke. Hani a tara Pa Modou luta jaŋ, a ye muŋ ne fo Barrow ma, or moo doo. I ye a loŋ ne ko ñiŋ be criticism dammaa la, aniŋ wo ñanta le, wo kota le in a democracy. Muŋ ne a tinna i be Pa Modou kumandi la, ka a fo ko niŋ i danku, a ye a faŋ clarify? Muŋ na i ka ñiŋ fo, muŋ na i ka ñiŋ fo? Niŋ wo keta, wo le mu ko ite hamoo soto la saayiŋ, ka a fo ko moo miŋ be bo la moo neŋo a daa kono, ka a fo saayiŋ, ite ñanta ka a control. Te niŋ wo keta doroŋ, comme Mohamed keta ñaameŋ, well, m maŋ taa duŋ kono, but comme ŋa fanaŋ na Mohamed, i ye a je kabiriŋ Mohamed faŋo arrest, m be n na buŋ kono le ko, you know what? M bi taa police le. Hani a tara Mohamed. Haa, billahi wallahi, n ko m bi taa police le, kabiriŋ ŋa a miira, i ka a fo ñaadi le, miŋ be Italy. Miŋ ka Figo la, Mock News. Haa, ŋa a la fenkoo je, so n ko m bi taa police le. Ŋa ñininkaaroo ke, but Pa Modou, ñiŋ ye muŋ ne ke, Mohamed ye muŋ ne ke? Ali ye a, a ye how many hours le ke jaŋ, you know, bari woto m be busy, m maŋ naa taa noo jee. Bari wo koolaa, kabiriŋ ŋa a moyi a diyaamuta ka a fo ko ate feŋ ke la jaŋ, n ko i ye a je le, bari m maŋ a blame fanaŋ, moo bee buka ɲiŋ pressure taa noo. You know, but in a way, niŋ i ye wo ke, a be a tara la i be moolu la ɲantoolu tiɲaa kaŋ ne. And maybe ɲiŋ ka ke moo jamaa la, i maŋ loolaa soto, moo meŋ loŋ. Exactly. Bayiri a keta Sabally la teŋ. A fele moo jamaa ye a kalamuta, bayiri Sabally mu moo le ti meŋ ye a loŋ ka faramfaŋ. Bari, Pa Modou, sorry, janniŋ n be feŋ ke la. Then, teneŋo ɲiŋ, luŋ miŋ keta, ŋa a miira day after Christmas. Fo teneŋo le mu, fo dimaasoo baŋ. Teneŋo dimaasoo, wo luŋo kono. Fo ninkee doolu bi jee miŋ ko i be fenti la le. I ye taa ka peaceful protest. Peaceful protest ka kandoo ka a fo ko i ye Sabally bula. Normally, as a lawyer, nte maŋ ɲaŋ na taa la wo to. Because nte ŋa mara kiiti dookuwo la doroŋ, ŋa kayitoolu safee, ŋa a maakoyi wo bundaa la. Wo bundaa la, haa. Bari fanaŋ ŋa a je le ko ɲiŋ bankoo miŋ keta Yaya Jammeh jamaanoo, a keta kuu jawubaa le ti. Niŋ n ko n be i bisii la waati doo, ŋa n buloo laa ɲoo kaŋ, wo ŋa sila, wo ŋa ŋooma, wo ŋa malu kuwo doolu la, simply because moo doo be a jiibee la ɲaamiŋ, wo ka tiɲaa wo le fanaŋ, a ka kuwo wajabindi le. So n ko ɲiŋ fondinkeelu n bi taa la jee le, i be miŋ fo la jee, n be a safee la, nte le ye a safee, ŋa a samba jee. Bari ŋa i yaamari ɲiŋ fanaŋ na. Ka a fo i ye ko ali kana duŋ confrontation o kono. Hani i ko i be ali lipa la, ali taa duuma, ali niŋ moo kana, because maybe i be wo le fo la ka a justify, wo le ye a tinna ɲapite kaŋ ŋa i lipa. So kabiriŋ n taata, PIO, bari somandaa ɲiŋ faŋo, kabiriŋ nte bi taa kaŋ n na office wo luŋ, because n taata foloo n na office ka ɲiŋ speech ɲiŋ safee, janniŋ n bi taa la ɲinnu meet la. N futata Senegambia, ŋa a tara Paraalu bi jee, niŋ i la ɲiŋ riot gear. Then, n taata n na office, n bota n na office, n naata naŋ Palmarima, ŋa Paraalu tara jee. N ko, okay, maybe ɲiŋ Christmas time wo loŋ, but n hakiloo kono n ko ɲiŋ, maybe ɲiŋ kuwo le fanaŋ ye a saabu i ye moolu londi at strategic points. So n taata naŋ fo n futata Iceman, ŋa a tara a bee niŋ Paraalu. I niŋ i la full riot gear. So n taata ŋa n na moto samba dulaa jaŋo to, n parkta jee. Ɲinenkoolu taata ŋa i meet daamiŋ, ŋa speech dii i la, ŋa i advice. Then n bota jee ka taama ka bo Iceman na wo dulaa, ka taa fo janniŋ, kooma ka taa fo Iceman na junction ɲiŋ to. Puru ka taa fo PIU ka speech ɲiŋ ka a fo i ye ko puru, bari wo bee duŋ puru mansayaa la miŋ be keeriŋ. Miŋ be keeriŋ, haa. So, because wo fanaŋ be democracy. Exactly, you know, so Paraalu, kabiriŋ ŋa a miira Saibou Kamara ye a la speech ɲiŋ read, wo a maŋ baŋ. Ŋa a je ti, so ɲinnu faŋo kabiriŋ Paraalu starta ka i nooma doroŋ, i bee ɲoyita duuma le. So ŋa a je Paraalu starta ka tear gasoo ɲiŋ yele. I niŋ i bi daamiŋ, a be ko Pa Modou, niŋ i be ɲoo kaŋ ɲaameŋ. A ka fo dama doroŋ, so daa ka ɲoo le. So i ye tear gasoo yele, i ye a fayi moolu kaŋ. Nte fanaŋ be jee. Wolu be jimiriŋ. Nte be i la temma faŋo. A maŋ ke ko i be any riot la. Wo tumoo fo i be a fayi la, wo tumoo ɲinnu i ɲoyita duuma, i ɲoyita duuma. Ka a yitandi ko n maŋ naa ke noo la. I ye tear gasoo fayi i kaŋ. So ŋa a miira all in all, i ye tear gas naani luulu ɲoŋo fayi moolu kaŋ ne. So kabiriŋ a dunta nuŋo niŋ ɲaa kono. Ite faŋo? Nte faŋo, yeah. Nte faŋo bi jee le, yeah, yeah. Nte faŋo bi jee le. A dunta ɲaa niŋ nuŋo fanaŋ, fo n ka a fo ko, wow, maybe n be bo la jaŋ, a dunta n niŋ jinoo la kotenke, you know, because, yeah, very painful. So boy doo bi jee miŋ borita a naata mentalaatoo dii n na, jamaa baa. A ye a tinna ŋa ke ɲaara ne, but still, so n be bo kaŋ jee tuma la miŋ na, n bi taa kaŋ, ɲaajio starta ka finti n ɲaa to, because a ka dimi, a ka i ɲaa jani le. Kaŋo fanaŋ kono, nte frescoolu be naa, i ye wo fanaŋ kafu jee. A ye n kaŋo, i ka a muta ko n naata i ye tondi foɲo kandoo niŋ kankaŋo muta, i ye a ɲori moo kaŋo kono. You know, so n bota wo to ŋa a domaŋ domaŋ wo le ɲaa la, ŋa scarfoolu miŋ ke n kaŋo to, ŋa wo taa ŋa a fita. Bari maybe mentalaatoo ɲiŋ ye a maakoyi le, after a bota. So bari ŋa a je le ko, ɲiŋ fondinkeelu, ɲinnu maŋ taa, i maŋ taa, it was very peaceful. I maŋ taa puru ka sentaanoo ɲininkaa wo ka duŋ keloo kono. Keloo kono, haa. So ŋa a je le ko, so policeolu maybe i ye yaamari ɲiniŋ na, wo le ɲiŋ ti ko, niŋ i naata n dammaa use force, excessive force. Wo loŋ ali semboo use, bari semboo be ali bulu. Ka moolu silandi. Ka moolu silandi, i ye a ke wo le faŋ kamma. So kabiriŋ n taata gradually, kabiriŋ n futata n na motoo to, ŋa a je le ko, you know what, okay, no problem. Maybe i ye semboo doo soto, bari ntelu fanaŋ ŋa semboo soto dulaa doolu la le. So woto le n tweet, n taata social media, n taata n tweet, ka a yitandi ko, peaceful protesters, policeolu le ɲiŋ ne ke. Aniŋ n taata n ko ɲiŋ mansakundaa, ɲinnu maŋ luwaa buuɲaa kotenke. Luwaa buuɲaa kotenke. Haa, ŋa a fo wo le ɲaama. N ko i maŋ luwaa buuɲaa kotenke. So, wolu bee keta le, Sabally la musoo bi jee le, i labanta wo samba la lopitaan ne faŋ. So m be a ke la wo ɲaama back and forth, back and forth. Then Aramisa luŋo. Because talaata luŋo niŋ araboo maŋ taa noo jee, woto mu busy, ŋa kayitoolu dadaa. Ŋa kayitoolu dadaa, ŋa kayitoolu dundi kiiti dulaa summonoolu ka a fo mansa, ka a fo joojoo miŋ ye ɲiŋ safeeroo ka a fo ko puru ka a la mutoo ka a continuendi. Puru a ye a sign ka wo bondi. Puru ka Sabally. Because niŋ wo ye wo bondi doroŋ miŋ be ke la, automatically a be tara saayiŋ, a la mutaroo ɲiŋ saayiŋ, a niŋ luwaa maŋ taa. Even though hani a niŋ luwaa maŋ taa, bari at least joojoo ye a sign. Sa fo ko, at least i ye feŋ bii jee. So niŋ joojoo ŋa a ko jee puru a ye wo bondi jee doroŋ, automatically a be tara saayiŋ 72 hours ɲiŋ expire kabiriŋ because 10 days loŋ saayiŋ. So, ŋa wo dundi court le, ŋa a maa araba luŋo loŋ, ŋa wo dundi, nte faŋo taata fo Banjul. Because n ko le ko ɲiŋ kuwo fo moo ye feŋ, nte le faŋo taata fo Banjul, ŋa a dundi jee, nte faŋo bota Banjul. Because puru rek, m be jikiriŋ miŋ na, so ŋa wo dundi le summono ɲiŋ, aniŋ certificate of urgency, puru ka kuwo tariyandi doroŋ. So kabiriŋ n taata Banjul, ŋa wo dundi jee, m bota jee, nte faŋo niŋ n na clerk o drive another miles to court, joojoo ɲiŋ miŋ marata kuwo la. So ŋa a dii a la clerk o la, a la clerk o taata a ye a dii a la. Bari ate ye luŋo miŋ fo, wo le be ke la nuŋ saama ti. A ko saama le ɲanta muruŋ nuŋ kiitiyo la. So a la clerk o, wo fo mu nte la clerk o ti nuŋ kaŋ m be Manjang, ŋa a ko, he, bari wo jamfata baake le ko, ɲiŋ mu kuu tariŋo le ti, wala nte puru sinindiŋ juma luŋo case. So a ko n ye ko woto i taa i niŋ a ye diyaamu. So n taata joojoo la office. Miŋ ye, Justice Mboob. Haa, so n taata a la office. N ko a ye ko, n ko a ye my lady, ŋa summono le fee saayiŋ teŋ. Bari ŋa niŋ miŋ kafu ɲoo la wo loŋ certificate of urgency. Wo le ɲiŋ kuu, haa, ka kuwo, komi ɲiŋ doolu fota la kandoo miŋ kono. Haa, n fanaŋ naata wo le kono. Haa, so n ko a ye ko ɲiŋ fele, ŋa a fee saayiŋ teŋ, bari i la clerk o ko saayiŋ ko fo arijuma naalaa, on the 5th. N ko a ye fo i te maakoyi la, because ɲiŋ miŋ mu a kuwo ti, applicant ɲiŋ wo loŋ Sabally ti, a be mutoo kono. And secondly, ɲiŋ mu a la chapter 4 rights le ti. N ko a ye ko ɲiŋ mu kuu kummaa baa le ti. Fo i te maakoyi la baŋ, i ye a loŋ niŋ joojoo fanaŋ, fo i ye a ke horomoo niŋ buuɲaa kono. N ko a ye bari fo i ye maakoyi baake. A ko bari diary be faariŋ ne. A ko diary? Haa, diary. And I can understand that, a la court be siita, ko more than 150 cases. So ŋa wo siita jee, ŋa a ko ɲa bari a ko, okay, a be a jiibe la sa miŋ kono, bari diary be faariŋ ne. So, a ye a jiibe ɲaa wo ɲaa, a ko daal ate, a si ke noo on the 5th dammaa le. Fo ɲaa bi naa miniŋ na jee. Because kabiriŋ nte ka taa jee, niŋ i ye a je nte ŋa wo boriŋ boriŋo bee ke. Ŋa a miira nuŋ, ɲiŋ mu Araboolu ti nuŋ, ŋa a miira nuŋ, wuluu wuluu niŋ n taata ŋa Attorney General serve n na summono ɲiŋ na. Arijuma luŋo kiitiyo ɲiŋ m be beŋ na ŋa kiitiyo ɲiŋ ke, ŋa n na arguments olu ɲiŋ ke. So, bari nte finta ate la office doroŋ, n taata a la clerk o la office doroŋ, a la clerk o ye, a ye wo kumandi. Ŋa a miira maybe n na a la kacaa meŋ ke, a la sondomoo ye a dii a la ko, he, ɲiŋ kuwo kumaata baake le. So a ye wo kumandi, a ko a ye ko saayiŋ, a si ke ɲiŋ kunuŋ koo ti, talaata luŋo. Miŋ be ke la fankoo ti nuŋ, after the New Year, on the 30. N ko, even though n lafita Friday la nuŋ. But bari ŋa ɲiŋ soto le saayiŋ, at least ŋa wo taa, wo le fanaŋ fisiyaata wonde. So, jee ŋa kodoo dii miŋ marata i la court staff la, ka ko bori taa Banjul saayiŋ saayiŋ. I ye taa Attorney General la moolu serve summono ɲiŋ na saayiŋ saayiŋ. So, wo taata wo ye wo ke. So, arijumoo somandaa, alhamdulillahi, i ye Sabally Supreme Islam. Bari kabiriŋ wo keta. Bari saayiŋ, miŋ keta, wo le mu ɲiŋ ti ko Sabally bi jee le, ite miŋ mu a la lawyer ti, i ye kuwo bee kata. Mansakundaa taata niŋ kooma daa la, i maŋ taa niŋ luwaa la ɲaato bundaa la. So, ite miŋ mu lawyer ti, i ye a tandi na faŋ Sabally la ɲantoolu tiɲaata le, because constitution is clear. So, ate le wo boriŋ boriŋo miŋ bee ke, i bi jee doroŋ ŋa a moyi doroŋ ko saayiŋ i ye Sabally bula le on condition ye kaatu ko muŋ ne mu Supreme Islamic Council le taata ka daaniroo ke puru i ye a bula. A tara luŋo jaŋ, day before i be a bula la, wo le keta, i ye a loŋ i ye a bula arijuma la, arijuma tambilaa. Aramisoo ɲiŋ, a tara talaatoo niŋ araboo bee m be busy niŋ safeeroo la. Teneŋ, talaatoo niŋ araboo bee m be busy ŋa a file. So, aramisa luŋo, n ko puru ŋa taa n niŋ a ye sii ŋa kacaa saayiŋ, puru ka a yitandi a la kuwolu be laariŋ ɲaamiŋ, ŋa kayitoo bee dundi puru n niŋ a ye kacaa fanaŋ. N taata PIU niŋ court kayitoolu. Puru n niŋ a ye sii ŋa a yitandi a la ŋa minnu dundi court, ka a yaamari, ka a fanaŋ na kumakaŋo doolu taa. So, n naata ŋa miŋ tara bundaa to, n ko a ye ko n naata ka Sabally le je. A dunta, a taata naata naa ko n ɲe ko, bari respectful, a naata naa ko n ɲe ko, hani ko moo taata ɲoo je la fereŋ, fereŋ, fereŋ. N ko a ye ko hani, nte le mu a la lawyer ti. Mu Ablaye Faty, nte le mu a la lawyer ti. Ɲiŋ mu kiiti kayitoolu, n naata puru n niŋ a ye kacaa. Ŋa a yaamari luwaa karoo la. Bari n ka taa kiitiyo la next week. Kayitoolu fele. Bari wo polisoo ɲiŋ faŋ ko n ɲe ko, haa, tooɲaa la, ite mu lawyer ti, ate la, ite naata, ite be privilege position ne. Privilege, a ye wo le fo. Privilege. Haa. Te luwaa ye a fo ɲaamiŋ, wo loŋ client niŋ lawyer niŋ a la client o teema. Kacaa miŋ be i teema, wo mu privilege le ti, wo le ɲiŋ ko feŋ kummaa baa le. Feŋ kummaa baa le. Haa, luwaa ye wo ɲantoo dii saabali la le, puru i ye moo fenke feŋ wo feŋ na, moo ye kuu wo kuu ke, a la looyaa hani a ye moo faa le. Hani a ye moo le faa. Haa. A la looyaa ɲanta. Hani a ye duniyaa feŋo bee le tumbuŋ. Haa. Bari a la looyaa fo i ye a bula niŋ wo si ye kacaa, wo ye a yaamari. Haa. Wo mu a la ɲantoo le ti. So kabiriŋ wo taata, a muruta naŋ koteŋ, a ko n ye ko, boss taata saloo la, i batu domandiŋ, ŋa wo batu motoo kono, back and forth, back and forth, m meeta. Ŋa montoroo, about 45 minutes, montoroo, miniti 45. Ŋa wo bee ke jee le. So in the end, a muruta naŋ koteŋ, a naata a ko n ye ko, haa, commissioner miŋ marata jaŋ, PIO la, a ko n ye wo ko haa, bari saayiŋ, even though saabali moomaa be jaŋ ne, bari ntelu maŋ mara a la kuwo la. Niŋ i lafita ka a je, fo i ye taa Banjul headquarters policeolu yaa, i ye special clearance. PIO la commissioner. Haa, niŋ i ye wolu fo, a ko i ko, a be i bulu jee le de. Bari a be itelu bulu, a moomaa le be jee doroŋ, bari a la maraloo kay, in terms of a la kayiti kuwo le, wo be Banjul. So itelu maŋ responsible a la, so fo ŋa taa Banjul, special clearance. A ko n ko, nte ka naa jaŋ ne, one. Second, nte mu a la lawyer le ti. M maŋ a miira nte la ŋa taa ŋa niŋ, anyway, a munta a naata ko kuma kiliŋo loŋ. So ŋa moo doo call, miŋ fanaŋ marata la ɲiŋ investigation la, miŋ be santo. Ŋa wo maarii call, n ko a ye ko, Moro, n fele bundaa to jaŋ, ŋa montoroo almost 45 minutes ke jaŋ at least. Bari ɲinnu be a fo kaŋ ne ko fo ŋa taa Banjul le headquarters ŋa clearance soto. A ko n ye ko hani, tooɲaa te wo kuwo to. Kabiriŋ luŋ miŋ na i ye extension, kabiriŋ luŋ miŋ na joojo ɲiŋ ye, kabiriŋ a tambita 72 hours ɲiŋ na, wo montoroo, June 9 maafaŋo la, Sabally la musoo ye n call. A ko n ye ko Sabally ye n kumandi, a ye a kumandi le, a ko a ye ko a ka danku Banjul le mitinoo la. Bari Sabally faŋo ye a fo i ye nuŋ ko a maŋ lafi ka taa niŋ a la lawyer maŋ taa. Bari nte maŋ tara jee nuŋ. Aniŋ Supreme Islamic Council fanaŋ be jee le, aniŋ a maŋ lafi fanaŋ a ye ke, i ye a miira ko horomantayaa kuwo loŋ. So a taata. So Gaye ko n ye ko, a la musoo ko n ye ko a taata jee le. But, you know, so a naata n call kotenke, a ko n ye ko Sabally naata a call ko a naata muruŋ PIO le saayiŋ, bari i ko a ye ko saayiŋ i be a bula la le. So a maŋ mee wo la, ŋa a miira about 15, 20 minutes la, Sabally faŋo ye n call. A ko n ye ko n pareeta le saayiŋ, n be naa taa kaŋ suwo kono le. I ye a la telephone bee send. Yeah, no, hani, wo duŋ maŋ fenke foloo, wo to naata ka wolu bee ke. So a la musoo la telephone, a be n call kaŋ wo la hani bii. Ka a fo n ye ko a kuwo ke, so, ko n ye Supreme. So, bari ntelu bee ye a loŋ ne ko, ɲiŋ kuwo daal, a munta ko la ko, ko bootoo la kuliyaa. Exactly. A munta ko niŋ kiyankoo ye ɲiŋ fenke, you know, ka a fo ɲaadi le, a ye monda baa bii. A be kandira, a maŋ a ke noo daa kono, a maŋ a landi noo fanaŋ. Walla a ye saa kuŋo muta. Exactly. A be a bula la ɲaama, a koleyaata a bulu saayiŋ, fo moo ye naa a ko a ye ko, bari ŋa feɲoo muta, ŋa feɲoo. Bari miŋ ye n jaakali, i ye a siti coup d'État le bala. Just minute 5 le tuta n ye, bayiri n ka line o fanaŋ yele. I ye ɲiŋ siti coup d'État le bala. Coup d'État is a serious crime. Very. I ye a miira Supreme Islamic Council, i ye wo keta noo ɲaadii le, ka taa doroŋ ŋa kaari tuumi ɲiŋ ne la, such a magnitude crime, i ye a bula? I ye a loŋ Pa Modou miŋ keta, kuu fula loŋ. Nte faŋo ŋa a loŋ ne ko, either i be a bula la or i ye a samba kiitiyo la. Kiitiyo la. Bari kiitiyo fanaŋ, niŋ i ye a je i taata jee nuŋ tili 10 a be jee, i maŋ a samba kiitiyo, ŋa a loŋ ne ko feŋ te i bulu. Feŋ te i bulu. Wo nte ŋa a loŋ. Bari ne ka a bula fanaŋ tumandoo to, maybe i ka moolu le fanaŋ na kumoo lamoyi santo la. Miŋ ye a tinna i maŋ a bula. I fanaŋ maŋ lafi ka maloo ɲiŋ taa fanaŋ, maybe. So, exactly. Bari nte ŋa a loŋ ne ko in the end, i maŋ pressure ɲiŋ taa noo. So, miŋ keta doroŋ, Supreme Islamic Council kabiriŋ wo naata doroŋ, wo keta kontaani kuu baa ti. Wo keta niijiyo ti. Niijiyo ti. I ye a loŋ wo saayiŋ i si a fo le ko, bari i ye a loŋ ne, maybe itelu le fanaŋ ye Supreme Islamic Council organize. It's possible. You know, bari nte ŋa a loŋ ne daal Supreme Islamic Council la intervention, wo loŋ ka naa ka ɲiŋ kuwo baadiŋyaa diyaamu, a maŋ kuyaa policeolu ye or mansa ye. Because miŋ je la jee saayiŋ wo le ɲiŋ ti ko, because ɲiŋ kuwo taata ɲaamiŋ nuŋ daal, a be kuwolu be garaaw ka ke nuŋ. Haa, so ŋa a loŋ ne daal a kuwo taata fo a wajibita i bulu, i maŋ a loŋ i be a kuwo ke la ɲaamiŋ. Ka a bula wo ɲaama teŋ doroŋ, bari ali ye ali la time bee waste, ali ye a bula. I ye a loŋ wo be jawuyaa, wo la criticism. N lafita i ɲininkaa la jee le faŋo la, ite miŋ mu a la lawyer ti, Sabally la time le waste, i ye a bula, i maŋ a charge. Anduŋ a la wo time o miŋ bee waste, a la musoo, ite miŋ mu a la lawyer ti, kuu jawoo keta a la, minnu mu a la followers ti, i ye gas. What is the next move? Next move, okay. I ye a loŋ ɲiŋ luwaa, wo ɲiŋ practice direction, mansa loota miŋ kaŋ puru ka a fo ko puru a la mutoo ka kafu. Haa. Kabiriŋ Sabally bulata, a naata n na suwo kono, n taata Yale, n taata n kafoo ɲoo kooma, a naata Yale wo luŋ n kacaata, bari jamaa kono loŋ ko naata office, bari hani saayiŋ n niŋ a moo fuloo periŋ ŋa sii ŋa kacaa baake. Wo ka naata n kacaata le kunuŋ, bari hani saayiŋ n be foɲandiŋo la doroŋ, bari niŋ a tambita m be ɲiŋ noo kono, n be sii la ŋa kacaa, ŋa a yaamari, ŋa a lamoyi. Bundaa fula le bi jee miŋ ye a loŋ ko n jikita mansa ye tiɲaaroo ke jee le. I ye a la ɲantoolu tiɲaa jee le. Foloo, ɲiŋ practice direction, i loota miŋ kaŋ ka a la mutoo kafu. Ka a la detentionoo lafaa. Kafu. N believe-ta le ko wo maŋ constitutional. So maybe wo be ke la, n be a yaamaroo la puru ŋa taa Supreme Court. Ka taa ka kanendiroo ka yitandi Supreme Court puru declaration o ke, ka ɲiŋ luwaa ka a buruka. Ka a buruka, a kana ke doo la. Niŋ a kana ke doo la. But niŋ ɲiŋ luwaa faŋo je 2013 no ɲiŋ naata naŋ. Ɲiŋ faŋo maŋ, niŋ ko a maŋ ke luwaa faŋo, luwaa loŋ bari a maŋ ke luwaa ti. Luwaa ti. Bari a maŋ ke ko, ɲiŋ maŋ ke a bota parliament le. Chief Justice le ka ɲiŋ ke puru ka direction o dii. Bari a keta Yaya Jammeh jamaanoo le. Fo moo ye a jiibee fanaŋ Chief Justice jumaa le ye a ke nuŋ wo jamaanoo. Te wo jamaanoo n jikita a be ke la, wo tumaa ka Nigerian Chief Justice fanaŋ time. And wo le mu kuu ti miŋ address ta TRRC. Exactly. So ɲiŋ niŋ i ye a jiibee faŋo, so puru ka taa ka, puru court ye ɲiŋ luwaa faŋo buruka, i be a je la miŋ keta Sabally a kana ke doo kono. So mu kiliŋ ne. I ye a loŋ niŋ wo keta a be a tara a maŋ ke Sabally la keloo dammaa ti, ɲiŋ puru Gambia, moo bee, ka moo bee tanka. Yeah, exactly. Then fulanjaŋo kabiriŋ i balanta puru ŋa a je. Because wo mu a la section 24 constitutional right le. Because ko, luwaa ko le ko, niŋ i ye moo samba kiitiyo la daa wo daa, a ye right le puru mansa faŋo ye siloolu walaŋ a ye miŋ ye a loŋ ko a si chance soto puru a si lawyer je o miŋ be a yaamari puru a be a la defense o ɲiŋ, a be a faŋ defend la ɲaamiŋ. Defend la ɲaamiŋ. Hani a tara ate faŋ maŋ lawyer joo noo. Wo loŋ faŋo, i ye a je le, case tantaŋ bi jaŋ saayiŋ, treason loŋ miŋ ti, niŋ moo ye moo faa, moo ye musoo ɲapinkaŋ, treason, ŋa a miira niŋ moo ka taa ka moo la dulaa mala doroŋ, tilimbaliyaa kono, arson. Niŋ ite maarii faŋo maŋ lawyer soto, kodi te i bulu, mansa faŋo ka lawyer dii i la. Mansa ka lawyer dii i la, because legal aid. Niŋ legal aid. Wolu lawyer, wolu mansa faŋo la lawyer le ti, mansa faŋo ka i joo. Aniŋ ka, you know, i la boss ke, mansa ka dookuwo kende baa le ke. So, ka a jiibee miŋ be wo, wo mu kuu kummaa baa le ti. Ka a yitandi ko, so nte kabiriŋ i ye m bali puru n niŋ Sabally, so nte be a miira kaŋ ne ko le ko hani luŋ miŋ na fo m be a fo ko n na mind kono ko, nte be taa kiitiyo la next week. Ɲinnu saayiŋ m maŋ a miira i be soŋ na n niŋ Sabally ye ɲoo je. So m bi taa court ɲaadii le saayiŋ, nte niŋ Sabally fo ŋa sii ŋa kuma doo taa a bulu, fo ŋa mansa la kayitoolu bi jee ŋa respond jee. N ko wala niŋ ko m bi taa kiitiyo la le, a ye a tara constitution niŋ luwaa bukoo doo le ɲantoo miŋ dii Sabally la, a bata yaa taa bulu le. So maybe m bi taa wo fanaŋ taa puru, wala wo te ke la, wo bi taa High Court le. Puru ka taa ka a yitandi puru wolu ye ka a fo ko, wo maaɲaa ka m bali nuŋ puru n niŋ a ɲoo je. I ye a la ɲantoo tiɲaa le. So m be wo feŋke kaŋ ne, bari i ye a loŋ fanaŋ, kiitiyo maŋ ke kuu feŋ maa ti, fo ŋa kacaa fanaŋ, maybe a niŋ a la dimbayaa be kacaa la le, fo a niŋ moolu kacaa la, a niŋ i ye ɲoo so hakkiloo la, a ye naa jiibee a be a ke la ɲaamiŋ. Finally, niŋ m be telefonoo ye la, bayiri niŋ moolu ka deŋ telefonoo, bii telefonoo te mee la. Ite mu lawyer ti, i ye luwaa loŋ. Anduŋ komiŋ Sabally ye ɲiŋ miŋ fo teŋ, niŋ i ye a tara i maŋ a siti noo faŋ ɲiŋ bala, i si a charge ɲiŋ miŋ fanaŋ na. Komiŋ i ye Mohamed Darboe charge miŋ na, incitement to violence. Wo le mu i ka fitinoo le kuntu. So i jikita fanaŋ ko Sabally la ɲiŋ diyaamoo, tumandoo bi jee, wo le motivation o dii moo doolu la to stage a coup. Misaali fee. So, bari the selective nature of the Gambia Police. Ite be nuŋ TRRC le. TRRC be on a maŋ bayi, i maŋ i la final recommendation o fintindi. Rambo Jatta loota jaŋ ne a ko, niŋ Yaya Jammeh naata ɲiŋ bankoo kaŋ, moo wo moo ko i be a kali la, walla civil war le be ke la ɲiŋ bankoo kaŋ. But the police never invited him. Absolutely. So, wo le na moolu ko ɲiŋ is politically motivated. Bari niŋ, do you believe in that? Pa Modou, bari niŋ m be tooɲaa fo la, ŋa tooɲaa fo. You know, niŋ m be tooɲaa fo la, ŋa tooɲaa fo. Waalo, tooɲaa fo, tooɲaa be labaŋ na. No, tooɲaa fo, wo le ɲanta ke la, a maŋ teeriyaa tiɲaa. Last year, seruŋ janniŋ presidential election, Dembo Ba ye force wulita jaŋ ne. National chairman. A ye miŋ fo, ka Mandinkoolu kajafi. Ɲiŋ maŋ ke sii kuwo ti. At all. At all. Because nte siifaa, nte mu 50% Mandinkoolu ti, mu 50% Fuloolu ti. Ok? Nte nene maŋ kuluu Mandinka koridaa faŋ kono. Nte niŋ minnu bota yele kiliŋ. Musoo miŋ ye n wuluu fuloo loŋ, niŋ minnu bota kono kiliŋ kono fuloo loŋ. Ndeysaan. Pir. So nte, ɲiŋ maŋ ke siikuu faŋo ti. Siikuu faŋo ti. But aniŋ moolu maŋ ɲaŋ na jiibee la wo ɲaama. But Dembo by force wulita jaŋ na a ye kumoolu fo. Before the election, kumoolu miŋ ye a loŋ ko wo se waaliyo fanaŋ noo ɲiŋ bankoo kaŋ, sii waaliyo. Violence. Violence. Anduŋ wo karawuta baake. M be Kere Fatu le kabiriŋ a ye a fo, ŋa a mara saamoo sindi ŋa a fo jee ko, m be a fo la Inspector General Police ye, miŋ ye Sabally arrest. N ko i ye ko, ali ɲanta a arrest la le. I ɲanta a arrest la. Because ɲiŋ miŋ fo teŋ is incitement. Haa. Naata himula fana na baraka bak. Ablaye, wo buka hata mi. Ablaye, jati be ta bela, i ye a loŋ ɲiŋ hata ye hakiloo bulandi ɲoo la. Saa Dawuda taata Kiyana, a ko Bakary ko Dembo. A ko a ye saayiŋ m be airport loo la, ali ye n kajandi, ali lafita muŋ ne loo la. Ŋa a moyi Kiyana jalibaa doo be Bakary Bibi Dabo ko ba ka fa ko a fo a ye n lafita pancake. A ko a ye Baba Jawara pancake o. Bari bunkoo le wo ti de, a be siiriŋ Kiyana ne. Bibi Dabo mu n faa le ti. Bibi Dabo mu n faa le ti. So m maŋ taa feŋ ke la baake. Bari ŋa a loŋ de ko, wo be ke la kuu sotariŋo le ti. I ye a loŋ, Kiyankoolu, itelu ka. Saa Dawuda ye i ɲininkaa, ali lafita ŋa muŋ ne ke ali ye? M maŋ a loŋ. Niŋ m naa ko de. M maŋ a loŋ fo Mola Kambi be ɲiŋ lamoyi kaŋ ne baŋ. Mola Kambi, i ye a moyi le, i baadiŋo le miŋ fo. I ko panketo. A ka duku duku a tuloo kono, a ko a ye Bakary, a fo a ye panketo. I ye a loŋ bari bunkoolu feeta, ntelu be feŋ ne kaniŋ na. Feŋ ne kaniŋ na miŋ ye a loŋ ko Jawara faŋo be a fo la ko, bari a maŋ jusoo momo, bari Kiyankoolu moyi be a fo la ko, panketo doroŋ. Panketo. Carry on. So, a munta ɲiŋ kuwolu bee taata, i ye a fo polisoolu ɲanta ka Dembo by force arrest. Yeah, so niŋ i ye a jiibee, for example, Dembo ye miŋ fo. A ye miŋ fo, aniŋ wo time wo tumoo political tension o be ɲaamiŋ. Aniŋ ɲiŋ sii fanaŋ fansoo diyaamoo be ɲaamiŋ wo waatoo. Tili dantaŋ janniŋ election o. Ka wo kumoo siifaa fo waatoo, Pa Modou, wo mu kuu jawu baa le ti noo. Exactly. Wo si a saabu noo dinkiraa doolu to moolu si ɲapi ɲoo kaŋ. Ɲoo kaŋ. Masiiboo ye ke, tiɲaaroo ye ke. Bari moo maŋ feŋ ke. Moo maŋ kumandi ka a ɲininkaa. Fo Mohamed Dabo ye miŋ fo, o Ibrahima Deba. Deba ye miŋ fo, o moo doo. Fo wo le jabuyaata Dembo by force ye miŋ fo baŋ? O moo koto niŋ moo koto ye miŋ fo. Niŋ moo ye kuma fo miŋ ye a loŋ ko a niŋ luwaa maŋ taa, ye polisoo le semboo soto ka a maarii kumandi. Bari Sabally la ɲiŋ, for example, bari tile wo 19 second audio dammaa lamoyi. Kabiriŋ na fo ŋa a bee play saayiŋ, ŋa a bee spin, ŋa statement o safee. Ke ŋa ne ko itelu faŋo, i satisfy tolu nuŋ ko, ɲiŋ maŋ ke wo ti. Bari m believe le ko, polisoolu fanaŋ, force le, i ye a je polisoolu niŋ ɲiŋ AG tara ka taa ɲiŋ ko, ka taa ɲiŋ, ka taa ka ɲiŋ, ka taa, i si a loŋ woto, feŋ ne be a kuwo kooma daal. Sembe doo le be kooma. Ko, wo semboo be ke la politikoo dammaa. Politikoo. You know, so, wo le ye a tinna m be a fo kaŋ nuŋ diyaamoo kono nuŋ ko, polisoolu niŋ i fo i independent. Independent miŋ ye a loŋ ko hani a tara i ye President Barrow le tooɲeŋ, wo Lawyer Darboe le tooɲeŋ, wo ye Mama Kandeh le tooɲeŋ, wo ye jumaa le tooɲeŋ, wo ye minister le tooɲeŋ. I no tooɲeŋ doo fo ye, wo le tuumiroo. But niŋ i ye a believe, criticize. But niŋ i ye a believe ko feŋ te jee miŋ jarita ka taa kiitiyo la, wo ka i maarii kumandi. Sako ka a fo ka moo ko ka criticism dammaa ke. N kana, especially comedy. You know, exactly. Wo le ye a tinna Mohamed la kuwo ye n feŋ ko, niŋ a tara police tara i sensitive saayiŋ fo ka comedy faŋo police. Police. Then wo mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta moolu silaŋ na baake le. Bisimila, baraka, Ablaye, kacaaɲooyaa diyaata, n be murundi la naŋ jaŋ ne koteŋ. Ɲiŋ kamma la ka naa luwaa la fannaa doolu karaŋ. Bayiri bii moo jamaa karanta jaŋ baake. Bayiri niŋ i naata a jiibee miŋ be jiibeeroo la dammaa dammaa, i wili fula niŋ feŋ sii le, bayiri minnu be device ŋa wolu doroŋ ne je. Doolu bi jee wolu ka n jiibee la television baalu le to. Yoo, lamoyilaalu duŋ maŋ wo nangamoo loŋ. So, kacaa ɲiŋ be beteyaariŋ, karandiroo be beteyaariŋ. Wala n be miŋ ke la saayiŋ Ablaye, n be layinoolu yele la le, niŋ ŋa layinoolu yele, ŋa miniti 10 dii wolu la, then n si naa muruŋ, ite fanaŋ si i la kuma labaŋo fo. Bari montaroo waati fanaŋ ka wo le soto jaŋ. So, n be miniti 10 lafaa la n na programoo kaŋ. So, wala atelu minnu ye a loŋ ko ali be jiibeeroo la aniŋ lamoyiroo. Jiibeerilaalu, atelu be n kumandi la 00220938830, wo le mu WhatsApp ti. Atelu minnu ye a loŋ ko ali be suwo kono jaŋ, alitolu be n kumandi la 6999130. Ŋa moo faŋo soto le miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ temboo to, n be a follow la international courts le la. Assalamu alaikum, baadiŋ. Wa alaikum salam, Bojang Ba. I niŋ baara baake, jumaa le aniŋ i be kumandoo la muntoo le? Ye, Ismaila Sonko le mu, Stoke-on-Trent, England. Yeah, bisimilla, Mr. Sonko. Yoo, ŋa i kontoŋ, ŋa lawyer Fatty kontoŋ. I moo kende. A fo a ye abaraka baake for upholding the rule of law. Abaraka baake, moo kende. Yoo, nte ka miŋ understand rule of law, according to ŋa miŋ karaŋ in one of the doctrines, Professor A.V. Dicey. A ko le the rule of law, quality saba le be a la, wala mankutu saba le be a la. Supremacy of the law, equality before the law, aniŋ enjoyment of fundamental human rights. Yoo, ɲiŋ saboolu, i ye miŋ wo miŋ bondi jee doroŋ, a munta ko woto, i la the mantra of good governance, wo maŋ tara jee koteke. Mansakundaa wo mansakundaa ɲanta le i la bankoo diŋolu la ɲantoo ye a kanta, wo le ye a tinna i ye i tambindi. Hani. Bari ŋa miŋ je a ka kuruntu, a munta ko, m bota miŋ kono, n ka muru wo le kono again. Bari lawyer ye miŋ fo is very important. Niŋ ko police ye dookuwo ke a ɲaama, the police have to be independent. Wo lemu tooɲaa ti. Bari Gambia police a maŋ independent de. Abaraka baake, ŋa i tentu, ŋa i jayi, moolu be siyaariŋ baake. Assalamu alaikum. Mamadou Bojang, wa alaikum salam, Mamadou Bojang, nte be ke kili Lamin Silla le, Manduwaar. Manduwaar, bisimilla programme to daameŋ. Mamadou, n be la luntaŋo kontoŋ na, bii la programme kummaayaata baake. Alhamdulillah. Ok, comme diyaamu laa be ka a fo la ɲaameŋ. Hade. Nte ye muŋ je kuwolu kono, démocratie aniŋ politikoo. Mansakundaalu ɲanta ka wo understand baake le. Always n ka n na uncle, n ka a advice, muŋ ne politikoo ti. A la démocratie muŋ naata naŋ Gambia. I lafita ka wo le tiɲaa. Wo le ye a tinna i ka a push ɲinnu bee kono. I ye a loŋ one thing a ɲanta ka wo le understand. Hade. Muŋ ne politikoo ti, politikoo jaatoo faŋo ti. Wo loŋ démocratie ti. Freedom of speech. Saayiŋ wo naata naŋ i lafita ka wo buusi i bulu koteke, ka i push moolu bota muŋ kono. Wo maŋ ɲaŋ na ka ke. A fo Ablaye ko m be a tentu la baake, this man, Barrow ɲanta ka a taa le, a ye a ke a la adviser ti. Abaraka baake, moo kende. Gambia, Ablaye, m be Ablaye Fatty Hydara, m be a kontoŋ na baake, this man. Abaraka. A murundi naŋ, fo je Bafoyo, a murundi naŋ. Inshallah, m be wo ke la le. Batu ŋa diaspora taa. Assalamu alaikum, ite miŋ be diaspora. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Faamalu. Maa daa, niŋ i be kumandoo la muntoo le? Yeah, nte le Lamin Silla, Bronx, New York. M be kumandoo la New York. Mr. Silla, bisimilla. Lamin Silla, bisimilla programme to. Yeah, i niŋ baara baake, ŋa i faŋo kontoŋ, aniŋ moo mennu bee be lamoyiroo la. Moo kende. M be Ablaye fanaŋ kontoŋ na baake. A fo a ye Fati kundankoo, bari m be a ke la Silla kundankoo le ti. Fati kundankoolu ka fatiyaa de, eh? I ka fatiyaa de. No, bari m be a ke la. M be a ke la Silla le, baraka baake, i la dookuwo ɲiiɲaata baake. Moo kende. M be Gambia diŋolu bee jayi la ka i tentu. Moolu meŋ bee ye sinfaa daa taa biriŋ luŋ meŋ na i ye Mamadou Sabally muta. Ka a je ko ɲiŋ mu bankoo la kuwo le ti, a maŋ ke sii kuu ti, a maŋ ke political party kuu ti. Ɲanta ke la learning point le ti Gambia diŋolu ye. Ka a je ko niŋ n ko never again, we mean it. It's not like a be ke la diyaamu kenseŋo le ti. Hade. So, bankoo ɲiŋ bota meŋ kono la, m bee ŋa a loŋ ne, waraŋ moo bee ɲanta loo la le, kana muru a kono. Because Mandinkoolu ko musu keebaa doŋo, niŋ tuluŋo maŋ baŋ, kana a fo ite le masiŋo diyaata de. Wo lemu tooɲaa ti. So, waraŋ ŋa Ablaye Fati lawyer ŋa i jayi baake, ŋa i tentu, a ye sinfaa daa meŋ taa, Alamaa Mansa Tallaa ye a joo subhanahu wa ta'ala. Moo kende, abaraka baake, abaraka. So, a fo président ye ŋa a miira ko bootoo kuliyaata de. Ko bootoo kuliyaata de. Ala baraka baake. Baraka baake, moo kende. Batu ŋa naa Gambia. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Pa Modou. Too diimaa daa, niŋ i be kumandoo la muntoo le? Ye, fo ŋa baro Keba Bojang, man. Keba, bisimilla. Keba Sumakunda. Yes, exactly. Bisimilla, Keba. Anyway, m be a la programme enjoy kaŋ baake le. I niŋ n doo kele be siiriŋ jee miŋ ye a loŋ ko dindiŋo ɲiŋ a fatiyaata baake. Ablaye Fati. Ɲiŋ ne siyaata i ti de, Keba. Keba, ŋa i wuluu saŋ kalamuta de, fo i ɲinata le. Ablaye Fati, niŋ i ye a ɲininkaa saayiŋ saayiŋ teŋ, wo time n na dindiŋo, ate niŋ Bayal Sow. No, ma ture ŋa naa, ate niŋ Bayal Sow, ka taa Ismaila Ceesay, ka miŋ fo doctor. Itolu bee mu n na dindiŋolu le ti, m buka bo ɲoo kaŋ, Wo le mu tooɲaa ti. Wo le mu tooɲaa ti, Keba. Ok, so, moo le mu miŋ ye a loŋ ko ŋa a loŋ ne tenting personally, aduŋ niŋ i ko a ye Keba Bojang, he knows, a ye n loŋ ne. Wo le mu kee kendoo le mu. Yeah, because m bee taata nuŋ ɲoo la school le, wo le mu ate be Saint Augustine High School. I ye tooɲaa. You know? Yeah, so moo le mu miŋ ye a loŋ ko ŋa a loŋ baake le, a la dookuwo loŋ ne. Ok, coming, you know, a ka kuwolu fo ɲaamiŋ, Gambianoolu, they need sensitization very well. Paa, luwaa la karoo la jaŋ, billahi wallahi tallahi, Gambia, we are still in two. Anyway, police wolu, nte ka a je le ko sometimes, i ka luwaa loŋ ne, just because they are politically motivated. I ka luwaa divert. I ka a tiɲaa. I ka luwaa muta, i ka a tiɲaa. But people like Ablaye Fati, wolu niŋ wolu soto jaŋ, sensitizing us on daily basis, hani a tara radio to weekly program. I ye a understand n ka miŋ fo, at least i ka moolu maakoyi. I be a je la ko citizen jamaa bi jaŋ minnu ye a loŋ ko wolu fanaŋ be i la right loŋ against the police. Ndeysaan. Niŋ police o ye i offend, i buka a loŋ, i be muŋ luwaa siifaa le taa la against the police. Wo le mu tooɲaa ti. But through sensitization, yes, ite fanaŋ si a loŋ noo ko police o maŋ ɲaŋ na i la right violate la. I ye a understand, violation of human rights. No, wo le ke la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ and let it go away. I ye tooɲaa fo. I ye a understand, we don't want to come back to those olden era. A baraka baake. Niŋ wo siifaa, Paa Madu, niŋ wo siifaa munta naŋ jaŋ, a ka n kumbondi le. Because we think about, ŋa a miira feŋ miŋ ye a loŋ ko a taata le, we are still in it. Yeah. And then I'm appealing to the whole public. Minnu bee ye a loŋ ko m bee ka munafaŋ ɲiŋ radio station o, no, a semboo ti n doolu la foloo. Bari ŋa m maakoyi, ŋa ɲoo maakoyi, ŋa radio ɲiŋ support. Because ntolu la Gambia jaŋ, ntolu maŋ maakoyi dulaa soto niŋ a maŋ ke ɲiŋ radio ti. Ndeysaan. Ɲiŋ radio le ka, a ka m baa joŋ maawolu, a ka a tinna i ka a moyi. M baa joŋ saba. Na teremawolu. You know, i ye a understand. So, n ka a je ko ɲiŋ time o siita, moo bee le ka concentrate on this radio. Wo le mu tooɲaa ti. Right now, public media, i ko miŋ bi jee, it's over 2000. Miŋ be radio to, wo le siyaata. Wo le siyaata. Miŋ be a jiibee kaŋ. I ye tooɲaa fo. So, ŋa ɲoo maakoyi, minnu be diaspora, I'm appealing to you people. Ali ŋa try, ŋa ɲoo support. I si a je ŋa radio ɲiŋ sustain noo. Because radio fanaŋ dookuulaalu le bi jee miŋ ye a loŋ ko they need to be paid. Wo le mu tooɲaa ti. I ye a understand, wolu fanaŋ fo i si kodoo soto, dimbaayaa le be i bulu. I te ke la waatoo jani ka moolu sensitize ŋa ɲaa ka sii wo ɲaama. Thank you. A baraka baake, Keba. Thank you very much. Thank you. Thank you. Thank you. Batu ŋa diaspora taa. Assalamu alaikum. Alaikum salam, Pa Fakeba, Scotland. Fakeba, Scotland. Bisimila programme to. A fo la meŋ ye m baa tuubindi la, a be ke la kiyankuwo le ti saayiŋ. Abulaye baŋ? Abulaye faŋ, you know. Je, i be a bondi la Badibu le. Haa, because i ye a loŋ ntolu fele, ntolu ko pancee to. Bari tolu duŋ, biriŋ tolu naata kiyaŋ, wo sila kiliŋo ɲiŋ de, ŋa yerenke monoo dii tolu la, ŋa nono foroo ke a kaŋ. Itolu taata Badibu doroŋ, i ye wo copy. Seeku Saabali ye penturoo saŋ naŋ Badibu doroŋ, i ko, tubaaboolu ye moo daandi le saayiŋ. Kiyankoolu wo, itolu ka ninsi nonoolu ke jee, bari tubaaboolu ye moo daandi. Bari Fake, Faksi fanaŋ ye wo endorse le ka ho. Itolu ye penturu koyoo biriŋ i ye wo yerenke monoo kaŋ. Bari a fanaŋ ye wo endorse le, a ko a ye Bakara fo a ye pankee to. Bari pankee to, ntolu maŋ taa lepitaanoo to, bari ŋa a miira itolu wo loŋ. I ka a duta Badibu le. Bisimila, Fake. Bari anyway, ali la programme kummaata baake, Pa. Alhamdulillahi. Nte waati waati n ka a fo le ko niŋ i be programme la, moolu ka ali moolu daamaatoo jiibee, ali ka kumoolu meŋ fo, ali ka ali wo lamoyi, woto kummaata baake. Haa, haa. Lamini ye kuma doolu fo jaŋ, comme Yaya Jammeh time, i ye a loŋ Gambia, Barrow niŋ ntolu bee sonta ko Yaya Jammeh la time ko le dictator fo. Haa, ŋa wo le fo. Yaya Jammeh la joojoo doo le ye ɲiŋ luwaa sama naŋ doroŋ, a ye a landi, a si ke noo Yaya Jammeh le faŋo ko a ye ɲiŋ ki jee pour ka moolu la ɲantoolu tiɲaa kodi. Bari fo Chief Justice Hassan Jallow maŋ ɲiŋ loŋ ko ɲiŋ mu ɲanta tiɲaa kuwo le ti baŋ, muŋ ne ye a tinna itolu be taama la wo la bii? Anduŋ Pa, n lafita meŋ fo la Lamini fanaŋ ye. Haa de. Itolu be jumaalu le koto, lawyer? Haa. Ok. So, muŋ ne ye a tinna saayiŋ itolu lawyer mennu ye a loŋ ko bankoo be jikiriŋ itolu le la? Haa de. Mansa ka kuwolu ke mennu ye a loŋ ko moolu la ɲanta tiɲaa kuwolu le ka tu ke la waati wo waati. Fo lawyer fanaŋ maŋ dulaa soto baŋ meŋ ye a loŋ ko i si kali ka mansa challenge noo ka a tandi ko ɲinnu mu kuulu le ti meŋ ye a loŋ ko i maŋ ɲaŋ na ke la. Ndeysaan. Comme bar association be ɲaameŋ, muŋ na i ka tara deyiriŋ. I ka tara deyiriŋ, haa. Comme Nina Freda Combs la kuwo keta ɲaameŋ, ŋa a miira kiitiyo le wo kuntu. Haa, jo, court order di. Mansa ye semboo laa wo kaŋ, muŋ ne ye a tinna lawyer niŋ bar association bee maŋ laa ɲoo kaŋ, ko i ye meŋ ke nuŋ biriŋ Yaya Jammeh balanta ko a be taa kiitiya la. Fo i te ɲiŋ ke noo la baŋ ka bankoo muta, ka a fili Barrow bulu doroŋ meŋ diyaata a ye a be a ke la, moo bee ka i ɲaa laa a kaŋ. Ndeysaan. Abaraka. Abaraka baake, Pa. Abaraka, ŋa i tentu, ŋa i jayi. Loŋ ŋa second to last caller taa Gambia. Salaamu aleykum. Wa aleykum salaam. Too diimaa daa, niŋ i be kumandiroo la muntoo le? Usman Gassama, nte le Brufut. Usman, bisimila programoo to. Buruhutu be ɲaadii le? Alhamdulillah. Yoo, bisimila programoo. Bari i ye n tooɲaa la moolu tooɲee baake le. I tooɲaa la, i toomaa jumaa la? Ali nte toomaa mu kiyankoolu le, bari i ye i tooɲee baake le. I fanaŋ i maŋ a fo pankitoo. I maŋ wo fo de. Bisimila. Bari Pa. Naam. Nte ka ɲiŋ kuwo ɲininkaa radio station doo to, wo fanaŋ ye ɲiŋ ne fo n ye ko. Haa. N ko a ye ko bari saayiŋ ɲiŋ be ke la noo ɲaadii, i ye moo muta. Haa. I maŋ a charge. Haa. Tili saboo ye baŋ, i ko luwaa ye wo le fo. Haa. I ye taa palanteeroo la, i ko bari luwaa ye semboo dii poliisoo la le, i ye taa joojooyaa. N ko a ye ko with or without the lawyer, a ko n ye haa. Radio to a ko a si ke noo with or without the lawyer. I ye a sindi fo waatoo miŋ diyaata i ye. N ko bari hakili kese dunkelu si soŋ na noo ɲiŋ na? Hani wo le, hakiloo te wo taa noo la. Nte le hani wo radio ŋa wo ke naŋ, n ko hakiliyaa te wo to, bari luwaa ko n ye foloo ko niŋ i ye moo muta. Haa. A ɲanta tumoo miŋ na a sonta a ye balaŋ. Kayitoo ye taa kiiti buŋo to, i ye a bail walla a te bail la noo. Because ate la lawyer be balaŋ na le ko n na client be bail la le. Wo mu tooɲaa ti. Ɲiŋ doolu miŋ be kalloo la, wolu ye balaŋ. Kuu kiliŋ ye ke. Haa. Bari a maŋ charge ka a sindi sindi. N ko wo to saayiŋ, i ye n bee samba baŋ, i ka n bee sindi. Anduŋ i ɲanta a charge la le pour a si futa, pour a si kiiti noo fo i si a tuumi le foloo. Hakili kese dunkee te soŋ na noo wo la, miŋ foloo fota, wo ye ke doroŋ. Abaraka baake. Niŋ i batuta i taa tuŋ, nte ka wo le fo de, hakili kese dunkee maŋ, wa surtout Islamic Council la taa jee, n ko i ye wo le je ko. Haa. Ɲiŋ miŋ foloo fota, wo le mu hakili kese dunkee ti, wo foloo ye ke. Wo le mu tooɲaa ti. Aniŋ wo nte moolu le be seŋ na ɲoo la, anduŋ a maŋ ɲaŋ ke la wo ti. Ndeysaan, abaraka baake. Bari hakili kese dunkeelu maŋ ɲaŋ soŋ na a la, anduŋ a te ke la noo fanaŋ. Abaraka baake, abaraka, abaraka. Batu ŋa second to last caller taa diaspora fanaŋ. Salaamu aleykum. Wa aleykum salaam, Pa Modou Bojang. Pa Alassane Sabally, m be i kontoŋ na, ka m be Ablaye Fati kontoŋ. Moo kende, bisimila programoo to. N ko a ye Fatiyolu siyaata, bari Fatiyolu maŋ kiliŋ de, Ablaye Fati niŋ Mai Fati, wolu maŋ kiliŋ. Broda Sollo, ŋa na wo ke de. N ko i ko Fati kundankoolu ka fatiyaa le. Haa, bari Fatiye doolu, wolu ka muru kooma le de. Bisimila. N ko a ye wolu ka muru kooma le. Bisimila. Pa Ablaye Fati ye ɲiŋ miŋ ke teŋ, ŋa a miira ɲiŋ mu kuu kende baa le ti, looyaalu fanaŋ ka finti ka diyaamu, ka a yitandi bankoo diŋolu la n na ɲantoo mu muŋ ne ti. Anduŋ ɲiŋ be ɲaŋ ka taŋ mansakundaa fanaŋ karandi la le de. Je, je, je. I wulita i la de. Haa. Niŋ i fanaŋ ye ɲiŋ lamoyi. Haa. I be karaŋ na ɲiŋ kono le, bayiri moolu ka a fo ate ye ne ko, i ka audiolu dii daa ko kaari kuma, kaari sindi dulaa kiliŋ. Haa. Niŋ i maŋ kaari niŋ kaari sindi dulaa kiliŋ. Haa. Niŋ i maŋ ready buŋ kaari soroŋ, i la mansayaa i te a samba la. Wo le mu tooɲaa ti. Woto ŋa a miira niŋ i fanaŋ ka i lamoyi ɲiŋ na. Silaŋ hani moolu ka kumandiyaa sindi dulaa kiliŋ, a be a fo la le, ali ŋa a jiibee kuu le, i ye a miira a ye luwaa tiɲaa le baŋ. Haa, ndeysaan. Kaatu niŋ m be a je la, ŋa comedian soto de, Gambia diŋo comedian o miŋ be Amerika. Ŋa a miira luŋ tambita wo ye Donald Trump, wo ye muroo le faŋo fintindi Donald Trump kamma media kono. Haa. Ka a fo a ye ko m be ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke la, i ka nendiri baalu laa a kaŋ. Haa. Haa. Bari fo wo ye a tinna le Amerika mansakundaa ye wo sindi dulaa kiliŋ baŋ? Hani, hani, anduŋ wolu le semboo warata. Anduŋ wolu le semboo warata, wo gotaari bankoo le kaŋ, a taata wolu la bankoo kaŋ. I ye kaŋo dii a la, i ye ɲantoo bee dii a la. A wuluulaa kiliŋ ne maŋ naamu joo jee, bari i ye horomoo niŋ buuɲaa niŋ ɲantoo bee dii a la pour a ye sii jee. Wo le mu tooɲaa ti. Bari a ye wo ɲantoo miŋ soto, biriŋ i ye wo ɲantoo dii a la, a la ɲantoo le ye a yitandi a la ko, a ɲanta a se mansa criticize noo le niŋ wo be kuu la ate maŋ lafi miŋ na. Bari i ye a loŋ, Gambia bankoo kaŋ bii jumaa le be finti la media kono, i ka muroo fintindi, i ka kuma jawoo fo, i ka a fo m be ɲiŋ ne ke la Barrow la, m be ɲiŋ ne ke la Barrow la. I si taa i la buŋo kono. I si taa i la Malaŋ Kamara la dulaa to. I si taa i la Malaŋ Kasama la dulaa. Hani Malaŋ Kamara loŋ ne, Kasama teŋ de. I si taa i la Malaŋ Kamara la dulaa. Anduŋ paawo koolaa Gambia diŋolu fanaŋ ɲanta kuniŋ na le ka a je ko hani i tootoo te ko i ko, i hakkiloo tu de. Moo niŋ mansa buka kele noo de. I faŋo ye i la karte kesoo dii mansa miŋ na. Muŋ ne ye a tinna niŋ wo mansa ite ye saratoolu miŋ dii a la, ite la sanji 5 kaŋo ye wo le dii wo la. Niŋ wo maŋ ite la jaati kendeyaa bundaa mara noo. Wo maŋ ite la baluwo sooneyandi noo, wo maŋ feŋ samba noo naŋ, ite la sooma alifaalu la ɲaasakaa be daamiŋ. Fo ite maŋ right soto baŋ, i ye miŋ ye a fo duniyaa bee ye a loŋ koleyaa miŋ be laariŋ i kaŋ baŋ? Wo right soto le, wallahi. Niŋ i ko i be a fo la bankoo diŋolu faŋo, minnu faŋo ye karte kesoo fayi. Wolu faŋo be tooroo niŋ bataa kono ɲaa wo ɲaa, i ka a fo ko moo buka mansa criticize. I hakkiloo tu, moo niŋ mansa buka kele. I hakkiloo tu, moo niŋ mansa buka kele. Hey, Mahal government, ali ali tuloo yele de. Mahal government, ali ali tuloo yele. A baraka baake, a baraka. Ali ali tuloo yele. Niŋ moolu ko ko mansa, niŋ moolu sindi kana soŋ, a fo i ye ko ali ŋa taama niŋ luwaa. Wo le mu tooɲaa. A baraka. A baraka baake Fatou Sène, ŋa i tentu, ŋa i jayi. M batu ŋa last caller taa Gambia. N si naa last caller taa diaspora. Salaamu aleykum, baadiŋ. Aleykum salaam. Yoo, bisimila i programme to. Yoo, nte le mu Ahmad Sedi Kiti. Ahmad Sedi, bisimila i programme to. Yoo, m be ali la programme lamoyi la, a foloo yaa ŋa a kontoŋ baake. A bee moyi kaŋ, moo kende. Alamaa Ala ye a joo a la dookuwo la. I moo kende. Ɲiŋ ne mu kendeyaa ti. I ye a loŋ hadamadiŋo. Moo wo moo niŋ i faata Ala be i ɲininkaa la le. Ɲiŋ looyaa ŋa a kanu baake. Alhamdulillahi. Kaatu a taamata tooɲaa le la, tooɲaa le ka duniyaa samba, tooɲaa le ka feŋo bee samba. Kaatu a ye muŋ taamandi teŋ. Wallahi a maŋ faniyaa taamandi, a taamata tooɲaa le la. I ye tooɲaa fo. Ali wo maarii, ali wo tooɲaa kaŋ, Alamaa Ala ye a la palaasoo lafaa. Alamaa duwaalu jaabi la. Rajibuŋo fanaŋ, Alamaa Ala ye a samba ɲaato. Amiin, Allahu ya Rabbi. Bankoo fanaŋ jaŋ, Alamaa kayiroo ke la jee, moo maŋ tara feŋ feŋ ke la jee pour ka moolu batandi, Ala wo maarii kana a maariyo maakoyi. Amiin, Allahu ya Rabbi. Kiilaa koromoo kaŋ. Amiin, amiin, a baraka. A baraka, a baraka, a baraka, a baraka, i moo kende. Saayiŋ m batu ŋa last caller taa diaspora, aduŋ wo le mu final caller fanaŋ ti. Salaamu aleykum. Aleykum salaam, Pa Modou Bojang, Keba Sabally lem Helsinki, Finland, ŋa i kontoŋ, ŋa i la luntaŋ kontoŋ, meŋ mu Ablaye Fati ti, ka a tentu ka a jayi. Bisimila programme kono, Mister Sabally. Pa, i ye a loŋ tooɲaa, tooɲaa, n suula ɲoŋ moo kende siifaalu le la bankoo kaŋ. I ye tooɲaa fo. Nte bankoo diŋo bee ye miira ko la, Modou ye opportunity meŋ soto, Mr Fati wulita ka loo ka a la keloo ke. Luŋ wo luŋ, jelu le ka taa situation o kono. Meŋ niŋ i ye a loŋ ko ntolu buka a kalamuta, m buka a moyi. Anduŋ niŋ wolu be bankoo diŋolu le ti, anduŋ wolu ka bataa siifaa le kono. Woto dukareŋ be luwaa kantalaalu, meŋ niŋ i ye a loŋ ko Ala ye i harijee looyaa londoo la. A tooɲaa la, ta dimbaayaa samboo koleyaata, i fanaŋ ye meccoo le karaŋ, meŋ daa jawuyaata baake. Bari i si Mr Fati ɲolu ɲoŋolu la, i si a je kumboo la, bankoo kaŋ niŋ moo be jee, a la ɲantoo mu meŋ, a je, Kaaba makatoo bayi la, a maŋ a bayi noo, a maŋ ke feŋ ti, fo fentaŋyaa, aniŋ a la sotobaliyaa kuwolu la, a ka moo dimi baake, a ka banku diŋo dimi baake, a ka a tinna a la banku diŋyaa ka tiɲaa. I ye tooɲaa fo. Bari m be a tentu la ka a jayi, anduŋ ɲiŋ keta moo bee suu ti. Bari mansa lafita wolu le ye karaŋ ɲiŋ kono ko, bankoo kaŋ, lafita bankoo ye ɲantoo soto, i ka luwaa le kaŋ. Anduŋ, jaŋ, a keta mansakundaa ye mantaa bembaa ti, a keta moolu ye mantaa bembaa ti. Hey, mansa semboo warata ɲaa wo ɲaa, moolu le ka mu wo semboo ti. Niŋ i ye a moyi luwaa bankoo kaŋ, bankoo diŋolu le, wo le mu moolu ti. Wo le mu tooɲaa ti. Luwaa si bambaŋ ɲaa wo ɲaa, niŋ moolu balanta luwaa ma, luwaa ka kuu le ke noo baŋ? Hani. Wo le ye a tinna moolu le mu luwaa ti. Woto, i ye taama, i ye moo. I ye a je ɲaamiŋ, itolu maŋ a ke wo ɲaama. Nte believe maŋ a ke wo ɲaama. Maŋ a ke wo ɲaama. So, wo le tinna kuwo ye, a ye n dimi baake, because n ko le ko, pour lawyer. Moo si a fo lanna tamboo keta jee le. Baake faŋ. You know, bari fanaŋ niŋ a maŋ ke ŋaniya kendoo kono. Because i ye miŋ ke, wo le ɲiŋ ti ko, a buka loo doroŋ ko i ye a loŋ ne ko, because i ye miŋ ke saayiŋ, i taata niŋ expert la, wala expert wo le ɲiŋ ti ko nte maŋ feŋ wo feŋ kalamuta jee. Sabally maŋ feŋ kalamuta jee. One. Fulanjaŋo, i maŋ i la application o feŋo dendi niŋ, n si a fo luwaa, bari a maŋ ke luwaa forlim baa faŋo ti. Ɲiŋ mu practice directive le ti. A practice direction. Practice direction buka le ko, i ye a loŋ luwaa buka le doroŋ, i ye a loŋ luwaa, moo te luwaa, luwaa niŋ a safeeta, a ka i miira le a be kuwolu tanka la ɲaameŋ, bari a te kuwo bee cover noo la. So, practice direction mu miŋ ti doroŋ, wo le ɲiŋ ti ko fannaa doolu. Koni miŋ niŋ ko Brikama Manduwaar, i ye a loŋ kiiti dulaa be Brikama le. Bari moolu si a fo noo saayiŋ ka bo Manduwaar maafaŋo ka taa Daasalaam, moolu siyaata jee baake le saayiŋ. Moolu ka bo jee ka naa Brikama. So, Chief Justice si a decide noo le saayiŋ ka a fo ko m be practice directive ke la le, wo le ɲiŋ ti ko, puru arijuma wo arijuma saayiŋ, magistrate kiliŋ si bo Brikama ka taa sii Manduwaar, ka kiitiyo feŋ ke jee. Haa, Penyem. Bari a be a tara miŋ mu doroŋ puru ka wo la fenkoo miŋ doroŋ, a maŋ ke, n si a fo a maŋ ke luwaa ti baake. Doroŋ ko rek a maŋ baŋ baŋ. A maŋ baŋ. Niŋ gap be jee doroŋ ka a je a be deemaaroo ke la noo ɲaameŋ. Wo siifaa le mu a nafaa ti. So nte believe ta le ko ka taa kiitiyo la, ka a londi wo practice direction kaŋ, ka moo la ɲantoo miŋ ye a loŋ ko a be constitution o kono. Constitution o kono. Aniŋ a maŋ tara constitution dammaa kono de, a be constitution la chapter 4 le. Chapter 4 wo le marata ka mansa be moolu la ɲantoo tanka la ɲaameŋ, a ye a horoma, a ye a buuɲaa. So, a ye a tindi jee le fanaŋ ko mu mansa la responsibility ti. Mansa le ɲanta wo ke la. Aniŋ a ka je le minnu be mansa koto. Because policeolu niŋ armyolu, wolu bee be executive le. Executive le, haa. A ye a tindi ko all organs of the executive, wo lom policeolu ti baŋ, attorney general, wolu bee be wo fannaalu to. A ye a tindi ko wolu la dookuwo le ɲiŋ ti, ka mansa maakoyi ka make sure ko moolu la fundamental rights and freedoms, wo lom moolu la ɲantoo ti. Ɲantoo le, haa, niŋ i la fansotoo. Aniŋ i la fansotoo, miŋ be constitutional chapter 4 ɲiŋ kono, puru i kana wo violate. So, n ko, he, woto ɲiŋ kuwo garawta baake le. Policeolu niŋ attorney general, minnu ɲanta ka luwaa sembentuyaa, minnu ko ɲanta ka luwaa horoma, ye a buuɲaa, ka luwaa sabatindi. Niŋ wolu faŋo keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye luwaa tiɲaa. I ye a tiɲaa. Because i ye a loŋ luwaa faŋo bee mu ŋaniyoo le ti. Wo le ye a tinna hani saloo, i ka a ke fo i ye a ŋaniyaa le fo i ye naa saloo ke. Ko hani sadaa, a bee mu ŋaniyoo. Faŋo feŋ ŋaniyoo le ti. So ɲiŋ de mansa ye a ke ɲaameŋ, a munta ko doroŋ ko, i naata naŋ saayiŋ saayiŋ teŋ, i ko i te duŋ noo la jaŋ. Muŋ ne ye a tinna i maŋ duŋ noo? Bari niŋ i ko niŋ i be duŋ na jaŋ saayiŋ saayiŋ teŋ, maybe, i ɲanta ɲiŋ sartoo le satisfy la, i maŋ wo timmandi. I ko i ka muruŋ. So, i ye a loŋ ne ko n te muruŋ noo la niŋ ɲaata bundaa la. I taata niŋ palanteeroo. I taata niŋ palanteeroo la. Mansa ye wo le ke. Wo mu suuɲaaroo. Wo mu suuɲaaroo ti. Exactly, mansa ye suuɲaaroo. Ka naa niŋ palanteeroo la. Mansa ye miŋ ke jee, naata niŋ palanteeroo la. I maŋ naa niŋ ɲaata bundaa la. Because miŋ ye wo saabu, kabiriŋ General Sol Badji bota naŋ Equatorial Guinea. Ka ba a muruta naŋ Seruŋ. Ate niŋ ŋa a miira soojari doolu i ye i arrest. Kabiriŋ i ye i arrest, i ye i detain. Kabiriŋ i ye i detain, i maŋ i charge. Ŋa dookuwo ke TRRC le. Ntelu le marata nuŋ ka reportoo ɲiŋ bee kafu. Kafu ɲoo kaŋ. Kafu ɲoo kaŋ. Report wo report finta TRRC, a tambita nte la taabuloo kaŋ. Haa, nte le marata nuŋ, non, nte dammaa, nte le ye a safee. Nte niŋ moo doolu. Nte le ye a safee. Bari nte le marata nuŋ ka a bee coordinate. So, feŋ wo feŋ safeeta, a ka jaara nte le buloo la, ŋa a jiibee, ŋa a okay, a ye taa. A ye taa. So, wo ye a tinna ŋa fahamuroo baa ke baake le Sol Badji wo le miŋ ke. Miŋ ke. Te Yaya Jammeh wolu koolaa Sol Badji wo le miŋ ke, wo le garawta a bee ti. Wo lem tooɲaa ti, because it's vastly mentioned. Exactly. Bari hani bii, moo ye kuu wo kuu ke doroŋ, a jawuyaata jaŋ, hani Yaya Jammeh naata naŋ bii jaŋ, fo ŋa a la ɲantoo dii a la. Ate ye maaɲaa kuruŋo miŋ ke, ntelu fanaŋ te wo ke la. Ntelu te, niŋ ŋa wo ke, niŋ faloo ye i damfa, i ye a damfa, i niŋ a bee kaaɲanta. A bee kaaɲanta faliyaa la. So fo ŋa a kulaata ɲaa wo ɲaa, fo ŋa luwaa horoma, ŋa a buuɲaa. So kabiriŋ wolu keta i ye i arrest, i maŋ i charge, ɲiŋ practice direction kiliŋo, i ye miŋ use Sabally kaŋ, i ye wo le use wo fanaŋ kaŋ. February kaloo tiliŋ 4, Seruŋ 2022, High Court judge ye kiitiyo kuntu, A ko mansa taata niŋ daama, i maŋ taa niŋ siloo la. I maŋ taa niŋ siloo la. A ko constitution ye miŋ fo a seneyaata le. Either i ye moo charge loŋ, or i ye a bula. Soli Badju wolu i maŋ i bula, i maŋ i charge. One. Bari ɲiŋ practice directive ɲiŋ faŋo, i ye miŋ dundi ka a fo ko puru Sabally la motoroo i ye a kafu, i ye wo le fanaŋ ke Soli Badju wala. Bari wo luwaa faŋo niŋ i ye a jiibee, fo ŋa a fo ɲaameŋ, niŋ i naata luwaa la, naata la ɲiŋ constitution wo mu bunjaŋo le ti. Luwaa miŋ ka bo DPP la, wo mu self-contained le ti. Ɲiŋ practice directive wo mu pukusoo le ti. Wo be ko le ɲaa, pukusoo. Pukusoo loŋ. So, a munta ko saayiŋ i ye pukusoo use saayiŋ, i ye a fo pukusoo la value le warata bunjaŋo ti. Bunjaŋo ti. Sala wo maasibo. Wo maasibo, you know. So, a kuwo taata wo le ɲaama. So, bari joojoo ɲiŋ ko i ye ko, wo te ke noo la. Bari wo practice directive faŋo a ye miŋ fo wo le ɲiŋ ti ko fo i ye moo charge le foloo. Fo i ye a tuuma feŋ ne la foloo, i si naa ka naa daaniroo ɲini kiitii dulaa ka a fo i ye ko ŋa moo charge ne la, bari m be investigate kaŋ ne, m maŋ a baŋ, n lafita waati dantaŋ kari la a kafu moolu ye. So a ko i ye ko wo maŋ ke jaŋ maŋ, so a ye i bee bula. So wo keta the same saŋo la, a maŋ hani, a maŋ hani saŋo maŋ duŋ, saŋo faŋo maŋ duŋ i teema. Attorney General kiliŋo miŋ ye wo application ke, i ye muta i ye wo ke Sabally fanaŋ, i si a loŋ ko woto. Walla i maŋ tara, i maŋ karaŋ kunuŋ na. I maŋ karaŋ kunuŋ na, haa. Te kabiriŋ wo keta i maŋ wo decision ɲiŋ appeal. Haa. Te wo be jee le hani bii. Wo loota le. Wo loota le, haa. Even though another High Court judge le wo tara miŋ ye a, so, n te a fo la a bandinta, bari i maŋ a appeal, i ye a loŋ ko luwaa be wo le ɲaama. So definitely wo le ye a tinna a kuwo ye ŋ, ɲiŋ judge doo fanaŋ si wo taa noo le as a reference. Absolutely. So, i ye a loŋ ɲiŋ kuwo daal, Pa Modou, i ye a jiibee ɲaa wo ɲaa daal, hadamadiŋo maŋ timma. Mistake keta baake le. Mistake baa le keta. Mistake baa le keta. Because kabiriŋ wo i ye a samba joojoo yaa, jamaa jamaa a ka ke ɲaamiŋ wo le ɲiŋ ti ko, niŋ i ye a feenaŋ doroŋ, ŋa a loŋ ne ko niŋ doolu loŋ. Ŋa judge doolu loŋ ne miŋ ye a loŋ ko, i be a jiibee la tuma dammaa fo i ko, ɲiŋ mu nonsense ba, i be a fayi la le. I be a fayi la. Haa, ŋa wo loŋ ne niŋ judge le i be a fayi la le, i be a fayi la mansa kaŋ, i be a fayi la ko. Miŋ taa dulaa loŋ. I be a fayi la ko, bari i ye a loŋ High Court soronta le nuŋ. Moo kiliŋ ne be jee nuŋ miŋ marata waatoo, vacation la, haa. So, bari ŋa niŋ judge doolu le i be a jiibee la i ye a fayi ko, muŋ ne ɲiŋ ti. Ɲiŋ mu nonsense le ti. Ŋa wo loŋ ne. Or, i ye a fo i ye faŋ ko, okay, ex parte, i be a fo la hani. Because i naata ka miŋ ɲini, wo le ɲiŋ ti ko, ka moo la constitutional right, ɲantoo miŋ be constitution kono ka a tiɲaa. Bari luwaa ko le ko, montooroo 72. I lafita wo le tiɲaa la saayiŋ. Te ko kiitii dulaa ye i maakoyi ka wo kafu. Bari niŋ i taata faŋ, i ye taata faŋ fo poliisoolu wulita. Because ŋa a moyi Sabally la musoo la interview to, komi ite fanaŋ ye a fo ɲaamiŋ, foloo foloo i taata nuŋ a kaŋ ne ka a fo a ye ŋa i invite. Yeah. I naata muru i ye a arrest. Walla niŋ i ye, tumandoo bi jee invitation o, a ka a tara i maŋ kuu jamaa loŋ a kuwo to. I lafita le i niŋ i ye kacaa. Yoo, bari niŋ i taata fo i ye i arrest, which mean already i ye a establish le ko i ye crime ke le. Exactly. So, wo maŋ ɲaŋ na waati jaŋ taa la, puru i be ite maarii charge la ɲaamiŋ. Haa. Bon, i ka a je ko Sabally la case, wo doolu ma. Saayiŋ n lafita miŋ ɲininkaa. Yeah. Hani a maŋ ke Sabally la case fanaŋ, wo a keta jaŋ aada muluŋo ti. Niŋ i tootoota, police kiliŋ ye i call, especially Jawara la office, Special Investigation Unit, niŋ i danku. Bayiri ŋa a je le i ye war veteran Mohammed, i ye a kumandi jaŋ ne niŋ i danku. A ye feŋ ne fo social media to. Hani a tara kuu jawoo loŋ, n maŋ tara a favor kaŋ, bari i ye a arrest le, i ye a samba, i maŋ a charge, i ye a bula. Mohammed biriŋ a fintita, a kijoo bota. A ko saayiŋ hani moo wo moo ye Fatou Bah maa, i niŋ ate le be ɲoo la. A keta jali muluŋo ti. So maybe ɲiŋ bee mu wo tactics le ti, ka moolu arrest ka i intimidate. So n lafita miŋ na, niŋ poliisoolu ye i invite, is it mandatory puru diyaa koyaa i ɲanta taa la i danku la le or no? Haa, i ɲanta i danku la le. Wo mu mandatory le. Haa, because ɲiŋ, i ye a loŋ, mansa ye semboo dii poliisoolu la puru ka luwaa sabatindi. So, niŋ poliisoolu, bari janniŋ poliisoolu ɲanta i kuma la nak, luwaa ye a fo ɲaamiŋ, a be a tara i ye luwaa le tiɲaa. I ye luwaa le tiɲaa. Wo poliisoolu ye feŋ ne soto ka a yitandi ko i ŋaniyoo soto ka luwaa tiɲaa. Wo ye a tara i be luwaa tiɲaa kaŋ. I si i kumandi puru ka senendiroo ke. So, wo maŋ ke kasi ti. Miŋ mu kasi ti, wo le ɲiŋ ti ko, si, kuu fula loŋ. Either democracy ŋa miŋ soto saayiŋ, ŋa wo taa ŋa a sabatindi, wo ŋa muruŋ Yaya Jammeh jamaanoo. Wo ŋa taa keloo kono. Wo ŋa taa keloo kono. Either dictatorship or democracy, wo ŋa taa anarchy kono. Te i ka miŋ fo, niŋ i ye a miira ko democracy, a maŋ diyaa, woto taa keloo kono, i ye a jiibee jumaa le jawoyaata moo ɲoo ti. M bota dictatorship le kono. Exactly. Niŋ i ye a loŋ, niŋ i ye a miira democracy maŋ diyaa, bari ntolu maŋ ɲaŋ na democracy la diyaabaliyaa fo la, because m bota dictatorship le kono. Anduŋ n na mantra mu muŋ ne ti, wo le mu never again. Exactly. Bari never again is coming back. So, niŋ i ye a jiibee, i ye a je le, mansakunda Sabally ɲanta ke la kabandi kuu baa le ti. I ye a je le, hadamadiŋolu la ɲantoo kummaayaata baake le. Aniŋ i ka miŋ fo, waatoo in ɲiŋ political science, i ka miŋ fo wo le ti ko, niŋ a koleyaata ɲaa wo ɲaa, hadamadiŋo la ɲantoo a kafu doroŋ. The more i ka hadamadiŋo la ɲantoo kafu, the more dulaa ka sabati. Dulaa ka sabati. Haa. Bari unfortunately, ntelu ka a miira le ko, niŋ kuwolu koleyaata domandiŋ doroŋ, i ye moolu la ɲantoo muta, i ye a siis. I ye saŋara. I ye saŋara, niŋ wo keta doroŋ, i ka i tenkundi le. Wo buka ke, i si i tenkundi, i si moo kiliŋ fula, i te moo bee tenkundi noo la. Bari a ka naa miŋ faŋ wuluu, a ka naa miŋ wuluu, wo le in the long term, wo le ka jawuyaa baake. Ko niŋ i ye Yaya Jammeh jiibee, unfortunately, wo le ye a tinna hani bii, a ye maraloo ke ɲaamiŋ, ka moolu silandi, ka moolu be diyaamu la ɲaamiŋ, janniŋ i be diyaamu la, i ye miira ko i ka miŋ fo mansa, kodi mansa taa buloo laa la i kaŋ. Aniŋ niŋ i diyaamuta mansa ye a buloo laa i kaŋ. A ka naa miŋ wuluu, wo le ɲiŋ ti ko mansa faŋ ka naa ɲina le a la dookuwo miŋ ti. A la dookuwo miŋ ti, a ka focus moolu kaŋ, haa. Courtsolu niŋ polisolu niŋ fenkolu bee. So, niŋ i ye a jiibee, hani bii m be wo, niŋ i ye a jiibee wo miŋ keta wo jamaanoo, hani bii m be a kono le. In terms of mindset ɲiŋ, wo ɲanta bo la wo kono baake le. I ye a loŋ, niŋ Sabally or MC Cham or Ibrahima Dibba or Modou Banta ye baroo, fo niŋ a tara moo wulita saayiŋ, i ye duŋ moo la private life kono. Bari private life fanaŋ be ke la feŋ ne ti, because niŋ tara i ka loo electionoo la, moolu ka karitee fayi. You no longer a private person. You're no longer a private person. Haa. So, niŋ i lafita wo la saayiŋ, wo to i la kankaŋo to, wo to i la private life la. Bari duŋ niŋ a tara i finta moolu kaŋ puru i ye karitee fayi, wo to saayiŋ i mu moolu la marchandise le ti. So, i ye hakoo soto le puru ka ɲininkaaroo ke hani miŋ kuu doo miŋ ye a loŋ ko i la private life loŋ. Private life loŋ. Haa, because niŋ i ye karitee fanaŋ fayi, i keta ɲina ko i mu ke la moo tilindiŋo le ti. So, niŋ i ye maaɲaa doo ke miŋ ye a loŋ ko hani i ye a ke i la private life le. Haa. A maŋ tiliŋ. A maŋ tiliŋ, i te wo separate la. Because ite moo kiliŋo, moo te ite nooma, ite naata ke i nooma. Ka a fo ali karitee fayi n ɲe. Because wo siyaata baake, i ka a moyi a dunta a la private life le, even public servants. Yeah. For example, i ka miŋ fo, one typical example, ŋa a miira Boris Johnson na private life. Ŋa a miira wo le ye. Exactly, exactly. And so the same, wo politics. Yeah, exactly. I ye a je. So, bari jaŋ niŋ i naata a jiibee, moolu ye a fahaamu ɲaamiŋ, it's little bit difficult. I ka a fo le ko politikoo maŋ naa ɲiŋ na puru i ye duŋ moo la private life. So, anduŋ fanaŋ n ka a je fanaŋ, hani ministerlu. Sometimes i ka i criticize le, bari ŋa minister fanaŋ doolu moyi le. I ka lafi ka activistolu samba court la, komiŋ ko i ye i slander le or whatsoever. So, i ye a miira wo kuwolu fanaŋ be ɲaamiŋ. Wo le ye a tinna n ka a fo doroŋ, Mansalambo, i ye a loŋ, waatoo n ka a fo le maybe ntelu doolu. Bari ɲiŋ kuwo doo be jee, ŋa a loŋ ne ko doolu be jee i be a fo la ko, Fati, wolu doolu ka ɲiŋ kuwolu miira ɲaamiŋ, i ka tubaabu miira le. Nte faŋo. A be a daŋ na a maŋ ke itolu ti. Niŋ a keta itolu la, a keta i la waatoo miŋ na le, i be i la kumoo taa. Exactly. But fo ŋa luwaa sabatindi, ŋa luwaa horoma, ŋa a buuɲaa, ŋa moolu la ɲantoo dii i la. Ko ŋa a fo ɲaamiŋ, either MC Cham loŋ baŋ, or Sabally loŋ baŋ, or doo koteŋ. Hani a maarii ka taa radio to luŋ wo luŋ, a ka Barrow criticize, a ka depansoo miŋ ke. Niŋ i tara maybe, a ye feŋ wo feŋ fo. Fo niŋ a ka tara ka a maarii baa neŋ. Haa, ka wo daati. Haa, wo siifaa la. You know, but niŋ wo nteŋ ka a criticize, hani a tara ka a ke la kabiriŋ somandaa fututa la, ka siti wo to. A te diyaa la i maarii ye. Niŋ ite be ɲiŋ show miŋ na teŋ, ŋa a loŋ ko niŋ moo doo be tara jee le miŋ ye a loŋ ko a be nte criticize la. Haa, but that is okay. Yes. Ka siti wo to. You know, ka siti wo to. Moolu ka, sanji dantaŋ, sanji 3 komanto, kabiriŋ Yankuba Touray naata naŋ, a ko a maŋ taa testify la TRRC. TRRC. Nte niŋ lawyer doolu tara Supreme Court le ka a yitandi ko no, kuu jawoolu miŋ keta nuŋ, wolu ɲanta investigate la le. Moo doolu bi jee le miŋ ye a loŋ ko they were APRC, ko fonko teŋ. I ka moolu neŋ, ka moolu la wuluwo laa neŋ, ka kuwo bee ke. Kuwo bee ke. You know, yes, a buka diyaa i ye waati doo, but i buka wo taa personally, because i ye feŋ ne ke miŋ ye wo saabu. I ye a loŋ niŋ n bi n na buŋ kono, n bi fonko la, moo te n fenke la, you know. So niŋ a keta wo ɲaama fanaŋ, yes, a te diyaa la i maarii ye. Bari fo i ye a loŋ ko fanaŋ ko, maybe i la dookuwo le ka naa wo niŋ wo ka naa naŋ, fo i ye a accept doroŋ. Sako moo miŋ ye a loŋ ko mansa le ka i joo. Mansa ka i joo, mansa ye buŋo dii i la, mansa ye drive dii i la, mansa ye moto fula dii i la. Bari niŋ moolu ye i criticize fanaŋ, i ko wo te diyaa la i ye. Woto niŋ wo maŋ diyaa i ye, woto mansa la feŋo muta i si. Niŋ i bota jee, i taata suwo kono, moo te i criticize. Exactly. You know, but niŋ i ye a jiibee saayiŋ teŋ, tooɲaa loŋ, niŋ i ye a jiibee Ibrahima Diba aniŋ moo doolu, i ye minnu kumandi nuŋ. Gradually ka minnu kumandi. I ye a loŋ niŋ wo keta doroŋ, i ka naa moolu silandi mansa la le. Mansa la le. In the end, domaŋ domaŋ doroŋ a ka tara saayiŋ, i bi naa culture ɲiŋ fee kaŋ pour ka moolu, ka je ko i bi moolu police kaŋ, i be miŋ fo la, aniŋ i be miŋ ke la. Wo maŋ beteyaa. Ɲiŋ bankoo kuu jamaa le keta. Aniŋ TRRC la whole mantra miŋ ti wo le ko never again. Wo le ɲiŋ ko kana miŋ keta nuŋ kana muru a kaŋ koteŋ. So, aniŋ wo ye miŋ fo, TRRC ye miŋ recommend ko fo ŋa luwaalu faliŋ. Fo n na dookuu mansa la bundaalu fo ŋa a faliŋ pour i ye luwaa horoma, i ye moolu la ɲantoo horoma, democracy miŋ fo a ye ke wo ɲaama. You know, so niŋ i ye wo bee jiibee, aniŋ kuu doo keta ɲaamiŋ, like Sabally la ɲiŋ keta ɲaamiŋ, Attorney General Chambers, wolu le marata ka TRRC recommendation ke ka a implement. Ka a implement. Te hani bii m be wo diyaamoo kono le. Wo lem tooɲaa. Nte miŋ faŋo be diyaamu kaŋ jaŋ 2 weeks ago, kabiriŋ Sabally faŋo be ɲiŋ diyaamoo la, wo nte taata Dakar le. Te n taata jee nuŋ conference o la. Attorney General Chambers la lawyer fanaŋ bi jee le nuŋ. Bi jee le nuŋ, haa. Dakar, aniŋ muŋ bota Chad, ka a jiibee Hissène Habré, a la kiitiyo keta ɲaamiŋ, prosecutor miŋ bi jee, lawyer, wolu bee naata, n bee la ke, ŋa tili saba ke jee le. Ka a jiibee m be karaŋ noo la wolu bulu ɲaamiŋ, i ye a ke ɲaamiŋ, from m be niŋ bii Yaya Jammeh kiitindi la m be a ke la ɲaamiŋ. So, wolu le marata m be kuwolu be taa la ɲaamiŋ ka TRRC recommendation ɲiŋ ka a implement. So, wo moo kiliŋolu bii, i ye wo dunoo dii miŋ la, niŋ wo faŋ keta moolu ti saayiŋ miŋ ye a loŋ ko, i ka luwaa tiɲaa ka taa, instead of ka taa ɲaati bundaa la, i ka taa jump niŋ paranteeroo la. I si a loŋ ko wo daal, wo maŋ beteyaa daal. You know, so, but fo ŋa poliisoolu, fo ŋa politikoo bondi n na luwaa dookuwo to. I la dookuwo, poliisoolu dookuwo ɲaa. Niŋ n ko politikoo, m maŋ a fo politikoo ka a fo ko UDP, NPP, or DOI, or whatever. But niŋ n ko politikoo, wo le ɲiŋ ti ko, niŋ ite loŋ poliisoolu la ɲaatonkoo ti, wo minnu marata ka investigationolu ke. Hani a ye a tara Pa Modou loota jaŋ, a ye muŋ ne fo Barrow ma, wo moo doo. I ye a loŋ ne ko ɲiŋ be criticism dammaa la, aniŋ wo ɲanta le, wo kota le in a democracy. Muŋ ne ye a tinna i be Pa Modou kumandi la, ka a fo ko niŋ i danku, a ye a faŋ clarify? Muŋ ne i ka ɲiŋ fo, muŋ ne i ka ɲiŋ fo? Niŋ wo keta, wo le ɲiŋ ti ko ite hamoo soto la saayiŋ, ka a fo ko moo miŋ be bo la moo neŋo a daa kono ka a fo saayiŋ, ite ɲanta ka a control. Te niŋ wo keta doroŋ, comme Mohamed keta ɲaamiŋ, well, m maŋ taa duŋ na wo kono, but comme ŋa fanaŋ na Mohamed, i ye a je kabiriŋ i ye Mohamed faŋo arrest, m be n na buŋ kono le ko, you know what? M bi taa police le. Hani a tara Mohamed. Haa, billahi wallahi, n ko m bi taa police le, kabiriŋ ŋa a miira, i ka a fo ɲaadi le, miŋ bi Italy. Miŋ ka Figo la Mock News. Haa, ŋa a la fenkoo je, so n ko m bi taa police le. Ŋa ɲininkaaroo ke, but Pa Modou, ɲiŋ ye muŋ ne ke? Mohamed ye muŋ ne ke? Ali ye, a ye how many hours le ke jaŋ, you know, bari wo tumoo m be busy, m maŋ naa taa noo jee. Bari wo koolaa, kabiriŋ ŋa a moyi a diyaamuta ka a fo ko ate fenke le saayiŋ, n ko i ye a je le, but m maŋ a blame fanaŋ, moo bee buka ɲiŋ pressure taa noo. You know, but in a way, niŋ i ye wo ke to a be a tara la i be moolu la ɲantoolu tiɲaa kaŋ ne. And maybe ɲiŋ ka ke moo jamaa la, i maŋ loolaa soto, moo Exactly, exactly. Bayiri a keta Sabally la teŋ. A fele moo jamaa ye a kalamuta, bayiri Sabally mu moo le ti miŋ ye a loŋ ka a faramfaŋ. Bari Pa Modou, sorry, janniŋ m be fenke la. Then, teneŋo ɲiŋ, luŋ miŋ keta, ŋa a miira day after Christmas. Fo teneŋo lemu, fo dimaasoo baŋ. Teneŋo dimaasoo, wo luŋolu kono. Fondinkee doolu bi jee miŋ ko i be finti la le. I ye taa ka peaceful protest. Peaceful protest ka kanindoo ka a fo ko i ye Sabally bula. Normally, as a lawyer, nte maŋ ɲaŋ na taa la wo to. Because nte ŋa mara kiiti dookuwo la doroŋ, ŋa kayitoolu safee, ŋa a maakoyi, wo bundaa la. Wo bundaa la, haa. Bari fanaŋ ŋa a je le ko ɲiŋ bankoo miŋ keta Yaya Jammeh jamaanoo, a keta kuu jawubaa le ti. Haa. Niŋ ko m be i bisii la waati doo, ŋa m buloo laa ɲoo kaŋ, wo ŋa sila, wo ŋa ŋooma, wo ŋa malu kuwo doolu la, simply because moo doo be a jiibee la ɲaamiŋ. Wo ka tiɲaa wolu fanaŋ ka kuwolu wajabindi le. So n ko ɲiŋ fondinkelu m bi taa la jee le. I be miŋ fo la jee, m be a safee la, nte le ye a safee ŋa a samba jee. Bari ŋa i yaamari ɲiŋ fanaŋ na. Ka a fo i ye ko ali kana duŋ confrontation o kono. Hani i ko i be ali lipa la, ali taa duuma, ali niŋ moo kana, because maybe i be wo le fo la ka a justify, wo le ye a tinna ɲapita i kaŋ ŋa i lipa. So kabiriŋ n taata, PIO, bari somandaa ɲiŋ faŋo, kabiriŋ nte bi taa kaŋ na office wo le, because n taata foloo na office ka ɲiŋ speech ɲiŋ safee, janniŋ n bi taa la ɲiŋ meet la. N futata Senegambia, ŋa a tara Paraalu bi jee, niŋ n la ɲiŋ riot gear. Then, n taata na office, n bota na office, n naata naŋ Palmarima, ŋa Paraalu tara jee. N ko, okay, maybe ɲiŋ Christmas time wo loŋ, but n hakiloo kono n ko ɲiŋ, maybe ɲiŋ kuwo le fanaŋ ye a saabu ye moolu londi at strategic points. So n taata naŋ fo n futata Iceman, ŋa a tara bee niŋ Paraalu. I niŋ i la full riot gear. So n taata ŋa n na moto samba dulaa jaŋo to, n paakita jee. Ɲinenkoolu taata ŋa i meet daamiŋ, ŋa speech dii i la, ŋa i advice. Then n bota jee ka taama ka bo Iceman na wo dulaa ka taa fo janniŋ, kooma ka taa fo Iceman na junction ɲiŋ to. Puru ka taa fo PIU ka speech ɲiŋ ka a fo i ye ko puru, bari wo bee duŋ puru mansa ye a loŋ miŋ be keeriŋ. Miŋ be keeriŋ, haa. So, because wo fanaŋ be democracy le. Exactly, you know, so Paraalu, kabiriŋ ŋa a miira Saibou Kamara ye a la speech ɲiŋ read, wo a maŋ baŋ. Ŋa a je ti, so ɲinnu faŋo kabiriŋ Paraalu starta ka i nooma doroŋ, i bee ɲoyita duuma. So ŋa a je Paraalu starta ka tear gas o ɲiŋ yele. Niŋ i bi daama, a be ko Pa Modou niŋ i be ɲoo kaŋ ɲaameŋ. A ka fo dama doroŋ, sudaa ka ɲoo le. So i ye tear gas o yele, i ye a fayi moolu kaŋ. Nte fanaŋ be jee le. Wolu be jemeriŋ. Nte be i la temma faŋo. A maŋ ke ko i be any riot la. Wo tumoo fo i be a fo i le ka, wo tumoo ɲinnu i ɲoyita duuma. Ɲoyita duuma, ka a yitandi ko n maŋ naa keloo la. I ye tear gas o fayi i kaŋ. So ŋa a miira all in all, i ye tear gas naani luulu ɲoŋo fayi moolu kaŋ ne. So kabiriŋ a dunta nuŋo niŋ ɲaa kono. Ite faŋo? Nte faŋo, yeah. Nte faŋo bi jee le, yeah, yeah. Nte faŋo bi jee le. A dunta ɲaa niŋ nuŋo fanaŋ, fo n ka a fo ko, wow, maybe m be boyi la jaŋ ŋa dunta n niijinoo la kotenke, you know, because, yeah, yeah, very painful. So boy doo bi jee miŋ borita a naata mentalaatoo dii n na, jamaa baa. A ye a tinna ŋa ke ɲaala, but still, so m be bo kaŋ jee tuma la miŋ na m bi taa kaŋ, ɲaajio starta ka finti n ɲaa to, because a ka dimi, a ka i ɲaa jani le. Kaŋo fanaŋ kono, nte fresco be n na, i ye wo fanaŋ kafu jee. A ye n kaŋo, i ka a muta ko naata i ye tondi foɲo kandoo niŋ kankaŋo muta, i ye a ɲori moo kaŋo kono. You know, so m bota ŋa a domaŋ domaŋ wo le ɲaa la, ŋa scarfolu miŋ ke n kaŋo to, ŋa wo taa ŋa a fita. Bari maybe mentalaatoo ɲiŋ ye a maakoyi le, after a bota. So, bari ŋa a je le ko, ɲiŋ fondinkelu, ɲinnu maŋ taa, i maŋ taa, it was very peaceful. I maŋ taa puru ka sentaanoo ɲininkaa wo ka duŋ keloo kono. Keloo kono, haa. So ŋa a je le ko, so policeolu maybe i ye yaamari ɲini la, wo le ɲiŋ ti ko, niŋ i naata n dama, use force, excessive force. Wo loŋ ali semboo use, bari semboo be ali bulu le. Ka moolu silandi. Ka moolu silandi, i ye a ke wo le faŋ kamma. So kabiriŋ n taata gradually, kabiriŋ n futata n na motoo to, ŋa a je le ko, you know what, okay, no problem. Maybe i ye semboo doo soto, bari ntelu fanaŋ ŋa semboo soto dulaa doolu la le. So woto le n Twitter, n taata social media, n taata n Twitter, ka a yitandi ko, peaceful protesters, police le ɲiŋ ne ke. Aniŋ n taata n ko ɲiŋ mansakundaa, ɲiŋ maŋ luwaa buuɲaa koteŋ. Luwaa buuɲaa koteŋ. Haa, ŋa a fo wo le ɲaama. N ko i maŋ luwaa buuɲaa koteŋ. So, wolu bee keta le, Sabally la musoo bi jee le, i labanta wo samba la lopitaan ne faŋ. So m be a kaŋ wo ɲaama back and forth, back and forth. Then aramisa luŋo, because talaata luŋo niŋ araboo m maŋ taa noo jee, wo mu busy niŋ ka kayitoolu dadaa. Ŋa kayitoolu dadaa, ŋa kayitoolu dundi kiiti dulaa somonoolu ka a fo joojoo miŋ ye ɲiŋ safeeroo ka a fo ko puru ka a la mutoo ka a continuendi. Puru a ye a sign ka wo bondi. Puru ka Sabally. Because niŋ wo ye wo bondi doroŋ, miŋ be ke la, automatically a be tara saayiŋ, a la mulaloo ɲiŋ saayiŋ, a niŋ luwaa maŋ taa. Even though hani a niŋ luwaa maŋ taa, bari at least joojoo ye a sign. Sa fo ko, at least i ye feŋ bi jee. So niŋ joojoo ŋa a fo jee puru a ye wo bondi jee doroŋ, automatically a be tara saayiŋ 72 hours ɲiŋ expire kabiriŋ, because 10 days loŋ saayiŋ. So, ŋa wo dundi court le, ŋa a miira araba luŋo loŋ, ŋa wo dundi, nte faŋo taata fo Banjul. Because n ko le ko ɲiŋ ko fo moo ye i faŋo, nte le faŋo taata fo Banjul, ŋa a dundi jee, nte faŋo bota Banjul. Because puru rek, m be jikiriŋ miŋ na, so ŋa wo dundi le somonoo ɲiŋ, aniŋ certificate of urgency, puru ka kuwo tariyandi doroŋ. So kabiriŋ n taata Banjul, Ŋa wo dundi jee, m bota jee, nte faŋo niŋ n na clerk o drive naata Mile 2 court, judge ɲiŋ miŋ marata kuwo la. So ŋa a dii a la clerk o la, a la clerk o taata a ye a dii a la. Bari ate ye luŋo miŋ fo, wo le be ke la nuŋ saama ti. A ko saama le ɲanta muruŋ nuŋ kiitiyo la. So a la clerk o, a ye wo fo, mu nte la clerk o ti nuŋ, kaŋ be Majere. N ko a ye ko, he, bari wo jamfata baake le ko, ɲiŋ mu kuu tariŋo le ti, wala nte puru sinindiŋ aljuma luŋo case. So a ko n ye ko woto i taa i niŋ a ye diyaamu. So n taata judge o la office. Miŋ ye, haa, Justice Mboob. Haa, so n taata a la office. N ko a ye ko, my lady, ŋa summon olu fee naŋ saayiŋ teŋ. Bari ŋa niŋ miŋ kafu ɲoo la, wo lom certificate of urgency. Wo le ɲiŋ kuu, haa, ka kuwo, komi ɲiŋ doolu futata a la kandoo miŋ kono. Haa, n fanaŋ naata wo le kono. Haa, so n ko a ye ko ɲiŋ fele, ŋa a fee naŋ saayiŋ teŋ, bari i la clerk o ko saayiŋ ko fo aljuma naalaa, on the 5th. N ko a ye fo i te maakoyi la, because ɲiŋ miŋ mu a kuwo ti, applicant ɲiŋ wo loŋ Sabally, a be mutoo kono. And secondly, ɲiŋ mu a la chapter 4 rights le ti. N ko a ye ko ɲiŋ mu kuu kummaa baa le ti. Fo i te maakoyi la baŋ, i ye a loŋ niŋ judge o fanaŋ, fo i ye a horomoo niŋ buuɲaa kono. N ko a ye bari fo i ye maakoyi baake. A ko bari diary be faariŋ ne. A ko diary? Haa, diary. And I can understand that, a la court be siita, ko more than 150 cases. So ŋa wo siita jee, ŋa a ko ɲa, bari a ko, okay, a be a jiibe la sa miŋ kono, bari diary be faariŋ ne. So, a ye a jiibe ɲaa wo ɲaa, a ko daal a si ke noo on the 5th dammaa le. Fo ɲaa bi naa miniŋ na jee. Ko kabiriŋ nte ka taa jee, niŋ i ye a je nte ŋa wo boriŋ boriŋo bee ke. Ŋa a miira nuŋ, ɲiŋ mu Araboolu ti nuŋ, ŋa a miira nuŋ, wulu wulata, niŋ n taata ŋa Attorney General serve n na summon o ɲiŋ na. Aljuma luŋo kiitiyo ɲiŋ, m be beŋ na ŋa kiitiyo ɲiŋ ke, ŋa n na arguments olu ɲiŋ ke. So, bari nte finta ate la office doroŋ, n taata a la clerk o la office doroŋ, a la clerk o ye wo kumandi. Ŋa a miira maybe n na a la kacaa meŋ ke, a la sondomoo ye a dii a la ko, he, ɲiŋ kuwo kummaata baake le. So a ye wo kumandi, a ko a ye ko saayiŋ, a si ke ɲiŋ kunuŋ koo ti, talaata luŋo. Miŋ be ke la fankoo ti nuŋ, after the New Year, on the 30. N ko, even though n lafita Friday la nuŋ. But bari ŋa ɲiŋ soto le saayiŋ, at least ŋa wo taa, wo le fanaŋ fisiyaata wonde. So, jee ŋa kodoo dii miŋ marata i la court staff o la, n ko a ye ko bori taa Banjul saayiŋ saayiŋ. I ye taa Attorney General la moolu serve summon o ɲiŋ na saayiŋ saayiŋ. So, wo taata wo ye wo ke. So, arjumoo somandaa, alhamdulillahi, ye Sabally Supreme Islam. Bari kabi wo keta. Bari saayiŋ, miŋ keta, wo lem ɲiŋ ti ko Sabally bi jee le, ite miŋ mu a la lawyer ti, i ye kuwo bee kata. Mansakundaa taata niŋ kooma daa la, i maŋ taa niŋ luwaa la ɲaato bundaa la. So, ite miŋ mu lawyer ti, i ye a tandi na faŋ Sabally la ɲantoolu tiɲaata le, because constitution is clear. So, ate le wo boriŋ boriŋo miŋ bee ke, i bi jee doroŋ, ŋa a moyi doroŋ ko saayiŋ i ye Sabally bula le on condition ye kaatu ko muŋ ne mu Supreme Islamic Council le taata ka daaniroo ke puru i ye a bula. A tara luŋo jaŋ, day before i be a bula la, wo le keta, i ye a loŋ i ye a bula arajuma la, arajuma tambilaa. Haa. Aramisoo ɲiŋ, a tara talaatoo niŋ araboo bee m be busy niŋ safeeroo la. Haa. Teneŋ, talaatoo niŋ araboo bee m be busy ŋa a file. Haa. So, aramisa luŋo, n ko puru ŋa taa n niŋ a ye sii ŋa kacaa saayiŋ, puru ka a yitandi a la kuwolu be laariŋ ɲaamiŋ, ŋa kayitoo bee dundi puru n niŋ a ye kacaa fanaŋ. N taata PIU niŋ court kayitoolu. Haa. Puru n niŋ a ye sii ŋa a yitandi a la ŋa minnu dundi court, ka a yaamari, ka a fanaŋ na kumakaŋo doolu taa. So, n naata ŋa miŋ tara buŋ na, n ko a ye ko n naata ka Sabally le je. A dunta, a taata naata naa ko n ɲe ko, bari respectful, a naata naa ko n ɲe ko, hani ko moo taata judge la fereŋ, fereŋ, fereŋ. N ko a ye ko hani, nte le mu a la lawyer ti. Haa. Mu Ablaye Faty, nte le mu a la lawyer ti. Haa. Ɲiŋ mu kiiti kayitoolu, n naata puru n niŋ a ye kacaa. Haa. Ŋa a yaamari luwaa karoo la. Haa. Bari n ka taa kiitiyo la next week. Kayitoolu fele. Bari wo police o ɲiŋ faŋ ko n ɲe ko, haa, tooɲaa la, ite mu lawyer ti, ite niŋ ate, ite be privilege position ne. Privilege, a ye wo le fo. Haa, privilege. Haa. Te luwaa ye a fo ɲaamiŋ, wo loŋ client niŋ lawyer niŋ a la client o teema. Haa. Kacaa miŋ be i teema, wo mu privilege le ti. Wo le ɲiŋ ko feŋ kummaa baa le. Feŋ kummaa baa le. Haa, luwaa ye wo ɲantoo dii Sabally la le. Puru i ye moo fenke feŋ wo feŋ na, moo ye kuu wo kuu ke, a la lawyer hani a ye moo faa le. Hani a ye moo le faa. Haa. A la lawyer ɲanta. Hani a ye duniyaa faŋo bee le tumbuŋ. Haa. Bari a la lawyer fo i ye a bula a niŋ wo ye sii i ye kacaa, wo ye a yaamari. Haa. Wo mu a la ɲantoo le ti. So kabi wo taata, a muruta naŋ koteŋ a ko n ɲe ko, hani boss taata saloo la, i batu domandiŋ, ŋa wo batu motoo kono, back and forth, back and forth, miira. Ŋa montoro about 45 minutes, montoro minute 45. Ŋa wo bee ke jee le. So in the end, a muruta naŋ koteŋ, a naata a ko n ɲe ko, haa, commissioner miŋ marata jaŋ, PIO la, a ko n ɲe wo ko haa, bari saayiŋ, even though Sabally moomaa be jaŋ ne, bari ntelu maŋ mara a la kuwo la. Haa. Niŋ i lafita ka a je, fo i taa Banjul headquarters police olu yaa, i ye special clearance. PIO la commissioner. Haa, niŋ i ye wolu fo, a ko, a be i bulu jee le de. Haa. Bari a be itelu bulu, a moo maa le be jee doroŋ, bari a la maraloo ka, in terms of a la kayiti kuwo le, wo be Banjul. So itelu maŋ responsible la, so fo ŋa taa Banjul. Special clearance. N ko, nte ka naa jaŋ ne, one. Second, nte mu a la lawyer ti. N maŋ a miira nte la ŋa taa ŋa niŋ, anyway, a munta a naata ko kuma kiliŋo le mu. So ŋa moo doo call, miŋ fanaŋ marata la ɲiŋ investigation la, miŋ be santo. Ŋa wo maarii call, n ko a ye ko Moro, n fele bundaa to jaŋ, ŋa montoroo almost 45 minutes ke jaŋ at least. Bari ɲinnu be a fo kaŋ ne ko fo ŋa taa Banjul le headquarters ŋa clearance soto. A ko n ɲe ko hani, tooɲaa te wo kuwo to. Kabiriŋ luŋ miŋ na i ye extension, kabiriŋ luŋ miŋ na judge ɲiŋ ye, kabiriŋ a tambita 72 hours ɲiŋ na, wo montoroo 72. Waati 70. Waati 70, kabiriŋ a tambita wo la doroŋ, PRU le marata a la kuwo la saayiŋ. Kuwo la saayiŋ. A ko n ɲe woto muru jee, itelu le marata a la kuwo la. So n ko saayiŋ i ye a je le, n ko saayiŋ i ye a je le i baŋ, i baŋ. I be fayiŋ fayiŋ. N ko nte mu Badibuŋ, nte maŋ ke kiyankoo ti. I ye a loŋ kiyankoolu, i be wolu le. I ka wolu le peleŋ peleŋ. I ka wolu le feŋke. I ye a loŋ wolu niŋ wolu futata Brikama jaŋ de, ko i futata capital to le. So n ko, nte mu Badibuŋ ti, ntelu niŋ n na feeroo ka wulu le. So ŋa a loŋ ne ko saayiŋ, i maŋ ŋaniyoo soto puru ŋa a je. I be game o dammaa le play kaŋ, i be la time le waste kaŋ. So in the end, a feŋketa. So again, woto n taata social media ka a yitandi ko deliberately, mansa be a balaŋ kaŋ ne puru ŋa n na client. Haa, so ŋa wo safee, and i ye a je ŋa wo safee wo ɲaama, wo kumaata baake le, because ŋa a loŋ ne ko tubaaboolu be a je la le, embassy be a je la le, duniyaa bee be a je la le. And fo i ye a loŋ fanaŋ ko n na mansakundaa be kuwolu ke kaŋ teŋ. Wo police be a ke kaŋ teŋ. So wo saamoo somandaa, juuna 9 maafaŋo la, Sabally la musoo ye n call. A ko n ɲe ko Sabally ye n kumandi, a ye a kumandi le, a ko a ye ko a ka danku Banjul le mitinoo la. Bari Sabally faŋo ye a fo i ye nuŋ ko a maŋ lafi ka taa niŋ a la lawyer maŋ taa. Bari nte maŋ tara jee nuŋ. Aniŋ Supreme Islamic Council fanaŋ be jee le, aniŋ a maŋ lafi fanaŋ a ye ke i ye a miira ko horomantayaa kuwo loŋ. So a taata. So Gaye ko n ɲe ko, a la musoo ko n ɲe ko a taata jee le. But, you know, so a naata n call kotenke, a ko n ɲe ko Sabally naata a call ko a naata muruŋ PRU le saayiŋ, bari i ko a ye ko saayiŋ i be a bula la le. So a maŋ mee wo la, ŋa a miira about 15, 20 minutes la, Sabally faŋo ye n call. A ko n ɲe ko n pareeta le saayiŋ, n be naa taa kaŋ suwo kono le. I ye a la telephone bee send. Yeah, no, hani, wo tumoo n maŋ feŋke foloo, wo tumoo n naata ka wolu bee ke. So a la musoo la telephone, a be n call kaŋ wo la hani bii. Ka a fo n ɲe ko a kuwo ke, so, ko n ɲe Supreme. So, bari ntelu bee ye a loŋ ne ko, ɲiŋ kuwo daal, a munta ko la ko ko bootoo la kuliyaa. Exactly. A munta ko niŋ kiyankoo ye ɲiŋ feŋke, you know, ka a fo ɲaadi le. A ye monda baa bii. A be kandira, a maŋ a ke noo daa kono, a maŋ a landi noo fanaŋ duuma. Wallaahi, a ye saa kuŋo muta. Exactly. A be a bula la ɲaama, koleyaata a bulu saayiŋ, fo moo ye naa a ko a ye ko, bari ŋa feɲoo muta, ŋa feŋ. Bari miŋ ye n jaakali, i ye a siti coup d'État le bala. Just minute 5 le tuta n ɲe, bayiri n ka line o fanaŋ yele. I ye ɲiŋ siti coup d'État le bala. Coup d'État is a, i ye a je ɲaamiŋ, itolu maŋ a ke wo ɲaama. Nte believe maŋ a ke wo ɲaama. Maŋ a ke wo ɲaama. So, wo le tinna kuwo ye n dimi baake, because n ko le ko, puru lawyer. Moo si a fo lanna tamboo keta jee le. Baake faŋ. You know, bari fanaŋ niŋ a maŋ ke ŋaniya kendoo kono. Ŋaniya kendoo kono. Because i ye miŋ ke, wo le ɲiŋ ti ko, a buka loo doroŋ ko i ye a loŋ ne ko, because i ye miŋ ke saayiŋ, i taata niŋ expert la, wala expert wala nte ko nte maŋ feŋ wo feŋ kalamuta jee. Sabally maŋ feŋ kalamuta jee. One. Fulanjaŋo, i maŋ i la application o feŋo dendiŋ, n si a fo luwaa, bari a maŋ ke luwaa fooriŋ baa faŋo ti. Ɲiŋ mu practice directive le ti. Practice direction. Practice direction buka le ko, i ye a loŋ luwaa buka le doroŋ, i ye a loŋ luwaa, moo te luwaa, luwaa niŋ a safeeta, a ka i miira le a be kuwolu tanka la ɲaamiŋ, bari a te kuwo bee cover noo la. Cover noo la. So, practice direction mu miŋ ti doroŋ, wo le ɲiŋ ti ko, fannaa doolu. Koni miŋ niŋ ko Brikama Manduwaar, i ye a loŋ kiiti dulaa be Brikama le. Brikama, haa. Bari moolu si a fo noo saayiŋ ka bo Manduwaar maafaŋo ka taa Daasalaam, moolu siyaata jee baake le saayiŋ. Moolu ka bo jee ka naa Brikama. So, Chief Justice si a decide noo saayiŋ ka a fo ko n be practice directive ke la le, wo le ɲiŋ ti ko, puru arijuma wo arijuma saayiŋ, magistrate kiliŋ si bo Brikama ka taa sii Manduwaar, ka taa sii Manduwaar walla Penyem. Haa, Penyem. Bari a be a tara miŋ mu doroŋ puru ka wo la fonko miŋ doroŋ, a maŋ ke, si a fo fo a maŋ ke luwaa ti baake doroŋ ko rek a maŋ bamba. A maŋ bamba. Niŋ gap be jee doroŋ ka a je a be deemaroo ke la noo ɲaamiŋ. Wo siifaa le mu a nafaa ti. So nte believe ta le ko ka taa kiitiyo la, ka a londi wo practice direction kaŋ, ka moo la ɲantoo miŋ ye a loŋ ko a be constitution o kono. Constitution o kono. Aniŋ a maŋ tara constitution dammaa kono de, a be constitution la chapter 4 le. Chapter 4 wo le marata ka mansa be moolu la ɲantoo tanka la ɲaamiŋ, a ye a horoma, a ye a buuɲaa. So, a ye a tindi jee le fanaŋ ko mu mansa la responsibility ti. Mansa le ɲanta wo ke la. Aniŋ a ka je le minnu be mansa koto. Because policeolu niŋ armyolu, wolu bee be executive le. Executive le, haa. A ye a tindi ko all organs of the executive, wo lom policeolu ti baŋ, attorney general, wolu bee be wo fannaalu to. Executive. A ye a tindi ko wolu la dookuwo le ɲiŋ ti, ka mansa maakoyi ka make sure ko moolu la fundamental rights and freedoms, wo lom moolu la ɲantoo ti. Ɲantoo le, haa, niŋ i la fansotoo. Aniŋ i fansotoo, miŋ be constitutional chapter 4 ɲiŋ kono, puru i kana wo violate. So, n ko, he, woto ɲiŋ kuwo garawta baake le. Policeolu niŋ attorney general, minnu ɲanta ka luwaa sembentuyaa, minnu ko ɲanta ka luwaa horomayaa, buuɲaa, ka luwaa sabatindi. Niŋ wolu faŋo keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye luwaa tiɲaa. I ye a tiɲaa. Because i ye a loŋ luwaa feŋo bee mu ŋaniyoo le ti. Wo le ye a tinna hani saloo, i ka a ke fo i ye a ŋaniyaa le fo i ye naa saloo ke. Ko hani sadaa, a bee mu ŋaniyoo. Feŋ wo feŋ ŋaniyoo le ti. So ɲiŋ de mansa ye a ke ɲaamiŋ, a munta ko doroŋ ko, i naata naŋ saayiŋ saayiŋ teŋ, i ko i te duŋ noo la jaŋ. Muŋ ne ye a tinna i maŋ duŋ noo? Bari niŋ i ko niŋ i be duŋ na jaŋ saayiŋ saayiŋ teŋ, maybe i ɲanta ɲiŋ sartoo le satisfy la, i maŋ wo timmandi. I ko i ka muruŋ. So, i ye a loŋ ne ko n te muruŋ noo la niŋ ɲaata bundaa la. I taata niŋ palanteeroo. I taata niŋ palanteeroo la. Mansa ye wo le ke. Wo mu suuɲaaroo. Wo mu suuɲaaroo ti. Exactly, mansa ye suuɲaaroo. Ka naa niŋ palanteeroo la. Mansa ye miŋ ke jee, naata niŋ palanteeroo la. I maŋ naa niŋ ɲaata bundaa la. Because miŋ ye wo saabu, kabiriŋ General Sol Badji bota naŋ Equatorial Guinea. Equatorial Guinea. Kabiriŋ a muruta naŋ Seruŋ, ate niŋ ŋa a miira soojari doolu i ye i arrest. Kabiriŋ i ye i arrest, i ye i detain. Kabiriŋ i ye i detain, i maŋ i charge. Ŋa dookuwo ke TRRC le. Ntelu le marata nuŋ ka reportoo ɲiŋ bee kafu. Kafu ɲoo kaŋ. Kafu ɲoo kaŋ. Report wo report finta TRRC, a tambita nte la taabuloo kaŋ. Haa, nte le marata nuŋ, non, nte dammaa, nte le ye a safee. Nte niŋ moo doolu. Nte le ye a safee. Bari nte le marata nuŋ ka a bee coordinate. So, feŋ wo feŋ safeeta, a ka jaara nte le buloo la, ŋa a jiibee, ŋa okay, a ye taa. A ye taa. So, wo ye a tinna ŋa fahamuroo baake baake le Sol Badji wo le miŋ ke. Miŋ ke. Te Yaya Jammeh wolu koolaa Sol Badji wo le miŋ ke, wo le garawta bee ti. Wo le mu tooɲaa ti, because it's vastly mentioned. Exactly. Bari hani bii, moo ye kuu wo kuu ke doroŋ, a jawuyaata jaŋ, hani Yaya Jammeh naata naŋ bii jaŋ, fo ŋa a la ɲantoo dii a la. Ate ye maaɲaa kuruŋo miŋ ke, ntelu fanaŋ te wo ke la. Ntelu te, niŋ ŋa wo ke, niŋ faloo ye i damfa, i ye a damfa, i niŋ a bee kaaɲanta. A bee kaaɲanta faliyaa la. So fo ŋa a kuleeta ɲaa wo ɲaa, fo ŋa luwaa horoma, ŋa a buuɲaa. So kabiriŋ wolu keta i ye i arrest, i maŋ i charge, ɲiŋ practice direction kiliŋo, i ye miŋ use Sabally kaŋ, i ye wo le use wo fanaŋ kaŋ. Wo fanaŋ kaŋ. February kaloo tili 4, Seruŋ 2022, High Court judge ye kiitiyo kuntu. A ko mansa taata niŋ daama, i maŋ taa niŋ siloo la. I maŋ taa niŋ siloo la. A ko i ye constitution ye miŋ fo a seneyaata le. Either i ye moo charge lom, or i ye a bula. Sol Badji wolu i maŋ i bula, i maŋ i charge. One. Bari ɲiŋ practice directive ɲiŋ faŋo, i ye miŋ ke, i ye miŋ dundi ka a fo ko puru Sabally la mutaroo i ye a kafu, i ye wo le fanaŋ ke Sol Badji wolu la. Bari wo luwaa faŋo niŋ i ye a jiibee, fo ŋa a fo ɲaameŋ, niŋ i naata luwaa la, naata la ɲiŋ constitution wo mu bunjaŋo le ti. Luwaa miŋ ka bo DPP la, wo mu self-contained le ti. Ɲiŋ practice directive wo mu pukusoo le ti. Wo be ko le ɲaa, pukusoo. Pukusoo le. So, a munta ko saayiŋ i ye pukusoo use saayiŋ, i ye a fo pukusoo la value le warata bunjaŋo ti. Bunjaŋo ti. Sala wo maŋ possible. Wo maŋ possible, you know. So, a kuwo taata wo le ɲaama. So, bari judge ɲiŋ ko i ye ko, wo te ke noo la. Bari wo practice directive faŋo a ye miŋ fo wo le ɲiŋ ti ko fo i ye moo charge le foloo. Fo i ye a tuuma feŋ ne la foloo, i si naa ka naa daaniroo ɲini kiiti dulaa ka a fo i ye ko ŋa moo charge ne la, bari m be investigate kaŋ ne, m maŋ a baŋ, n lafita waati dantaŋ kari la ka a fo moolu ye. So a ko i ye ko wo maŋ ke jaŋ maŋ, so a ye i bee bula. So wo keta the same saŋo la, a maŋ hani, a maŋ hani saŋo maŋ duŋ, saŋo faŋo maŋ duŋ i teema. Attorney General kiliŋo miŋ ye wo application ke, i ye muta i ye wo ke Sabally fanaŋ. I si a loŋ ko Woto, walla i maŋ tara, i maŋ karaŋ kunuŋ na. I maŋ karaŋ kunuŋ na, haa. Te kabiriŋ wo keta i maŋ wo decision ɲiŋ appeal. Haa. Te wo be jee le hani bii. Wo loota le. Wo loota le, haa. Even though another high court judge le wo tara miŋ ye a, so, n te a fo la a bandinta, bari i maŋ a appeal, i ye a loŋ ko luwaa be wo le ɲaama. So definitely wo le ye a tinna a kuwo ye ɲiŋ, ɲiŋ judge doo fanaŋ se wo taa noo le as a reference. Absolutely. Haa. So, i ye a loŋ ɲiŋ kuwo daal, Pa Modou, i ye a jiibee ɲaa wo ɲaa daal, hadamadiŋo maŋ timma. Mistake keta baake le. Mistake baa le keta. Mistake baa le keta. Because kabiriŋ wo i ye a samba judge yaa, jumaa jumaa a ka ke ɲaamiŋ wo le ɲiŋ ti ko, niŋ i ye a feenaŋ doroŋ, ŋa a loŋ ko niŋ doolu loŋ. Haa. Ŋa judge doolu loŋ ne miŋ ye a loŋ ko, i be a jiibee la tuma dammaa fo i ko, ɲiŋ mu nonsense, i be a fayi la. I be a fayi la. Haa, ŋa wo loŋ ne niŋ judge le i be a fayi la, i be a fayi la Mansa Kandeh, i be a fayi la ko. Miŋ taa dulaa loŋ. I be a fo la ko, bari i ye a loŋ high court soronta le nuŋ. Haa. Moo kiliŋ ne be jee nuŋ miŋ bata waatoo, vacation la, haa. So, bari ŋa niŋ judge le i be a jiibee la i ye a fayi, i ye a fo ko muŋ ne ɲiŋ ti. Haa. Ɲiŋ mu nonsense le ti. Ŋa wo loŋ. Haa. Or, i ye a fo i faŋ ko, okay, ex parte, i be a fo la hani. Haa. Because i naata ka miŋ ɲiniŋ wo le ɲiŋ ti ko, ka moo la constitutional right, ɲantoo be constitutional kana ka a tiɲaa. Bari luwaa ko le ko, montooroo 72. I lafita wo le tiɲaa la saayiŋ. Te koro kiitidulaa ye i maakoyi ka wo kafu. But niŋ i taata faŋ, i ye taata faŋ fo poliisoolu wulita. Because ŋa a moyi Sabally la musoo la interview to, komi ite fanaŋ ye a fo ɲaamiŋ, foloo foloo i taata noo a kaŋ ne ka a fo a ye ŋa i invite. Yeah. I naata muru i ye a arrest. Walla niŋ i ye, tuma doo bi jee invitation o, a ka a tara i maŋ kuu jamaa loŋ a kuwo to. I lafita le i niŋ i ye kacaa. Yoo, but niŋ i taata fo i ye arrest, which mean already i ye a establish le ko i ye crime ke le. Exactly. So, wo maŋ ɲaŋ na waati jaŋ taa la, puru i be ite maarii charge la ɲaamiŋ. Haa. Bon, i ka a je ko Sabally la case, wo doolu maa. Saayiŋ n lafita miŋ ɲininkaa. Yeah. Hani a maŋ ke Sabally la case fanaŋ, wo a keta jaŋ aada muluŋo ti. Niŋ i tootoota, police kiliŋ ye i call, especially Jawara la office, Special Investigation Unit, niŋ i danku. Bayiri ŋa a je le i ye war veteran Muhammad, i ye a kumandi jaŋ ne niŋ i danku. A ye feŋ ne fo social media to. Hani a tara kuu jawoo loŋ, n maŋ tara a favor kaŋ, bari i ye a arrest le, i ye a samba, i maŋ a charge, i ye a bula. Muhammad biriŋ a fintita, a kijoo bota. A ko saayiŋ hani moo wo moo ye Fatou Bah maa, i niŋ ate le be ɲoo la. A keta jali muluŋo ti. So maybe ɲiŋ bee mu wo tactics le ti, ka moolu arrest ka i intimidate. So n lafita miŋ na, niŋ poliisoolu ye i invite, is it mandatory puru diyaa ko i ɲanta taa la i danku la le or no? Haa, i ɲanta i danku la. Wo mu mandatory le. Haa, because i ye a loŋ, mansa ye semboo dii poliisoolu la puru ka luwaa sabatindi. So niŋ poliisoolu, bari janniŋ poliisoolu ɲanta i kuma la nak, luwaa ye a fo ɲaamiŋ, a be a tara i ye luwaa le tiɲaa. I ye luwaa le tiɲaa. Or poliisoolu ye feŋ ne soto ka a yitandi ko i ŋaniyoo soto ka luwaa tiɲaa. Wo ye a tara i be luwaa tiɲaa kaŋ. I se i kumandi puru ka senendiroo ke. So wo maŋ ke kasi ti. Miŋ mu kasi ti wo le ɲiŋ ti ko, see, kuu fula loŋ. Either democracy ŋa miŋ soto saayiŋ, ŋa wo taa ŋa a sabatindi, or ŋa muruŋ Yaya Jammeh jamaanoo. Or ŋa taa keloo kono. Or ŋa taa keloo kono. Or ŋa taa keloo kono. Either dictatorship or democracy, or ŋa taa anarchy kono. Haa. Te ka miŋ fo, niŋ i ye a miira ko democracy a maŋ diyaa, woto taa keloo kono, i ye a jiibee jumaa le jawayaata moo ɲoo ti. M bota dictatorship le kono. Exactly. Niŋ i ye a loŋ, niŋ i ye a miira democracy maŋ diyaa, bari ntolu maŋ ɲaŋ na democracy la diyaabaliyaa fo la, because m bota dictatorship le kono. Anduŋ na mantra mu muŋ ne ti, wo le mu never again. Exactly. Bari never again is coming back. So niŋ i ye a jiibee, i ye a je le, mansakunda Sabally ɲanta ke la kabandi kuu baa le ti. I ye a je le hadamadiŋolu la ɲantoo kumaata baake le. Aniŋ i ka miŋ fo, waatoo in ɲiŋ political science, i ka miŋ fo wo le ti ko, niŋ a koleyaata ɲaa wo ɲaa, haa, hadamadiŋo la ɲantoo a kafu doroŋ. The more i ka hadamadiŋo la ɲantoo kafu, the more dulaa ka sabati. Dulaa ka sabati. Haa. Haa. Bari unfortunately, ntelu ka a miira le ko, niŋ kuwolu koleyaata domandiŋ doroŋ, i ye moolu la ɲantoo muta, i ye a siis. I ye saŋara. I ye saŋara, niŋ wo keta doroŋ, i ka i tenkundi le. Wo buka ke, i se i tenkundi, i se moo kiliŋ fula, i te moo bee tenkundi noo la. Bari a kana miŋ faŋ wuluu, a ka naa miŋ wuluu, wo le in the long term, wo le ka jawuyaa baake. Because niŋ i ye Yaya Jammeh jiibee, unfortunately, wo le ye a tinna hani bii, a ye maraloo ke ɲaamiŋ, ka moolu silandi, ka moolu be diyaamu la ɲaamiŋ, janniŋ i be diyaamu la, i ye miira ko i ka miŋ fo mansa, kodi mansa taa buloo laa la i kaŋ. Aniŋ niŋ i diyaamuta mansayaa buloo la i kaŋ, a ka naa miŋ wuluu, wo le ɲiŋ ti ko mansa faŋ ka naa ɲina le a la dookuwo miŋ ti. A la dookuwo miŋ ti, a ka focus moolu kaŋ, courtsoolu niŋ policeolu niŋ fonkoolu bee. So, niŋ i ye a jiibee, hani bii m be wo, niŋ i ye a jiibee wo miŋ keta wo jamaanoo, hani bii m be a kono le. In terms of mindset ɲiŋ, wo ɲanta bo la wo kono baake le. I ye a loŋ, niŋ Sabally or MC Cham or Ebrima Dibba or Modou banta ye baroo, fo niŋ a tara moo wulita saayiŋ, ye duŋ moo la private life kono. But private life fanaŋ be ke la feŋ ne, because niŋ i tara i ka loo electionoo la, moolu ka kartee fayi. You no longer a private person. You're no longer a private person. Haa. So, niŋ i lafita wo la saayiŋ, wo to i la kankaŋo to, wo to i la private life la. Bari duŋ niŋ a tara i finta moolu kaŋ puru i ye kartee fayi, wo to saayiŋ i mu moolu la marchandise le ti. So, i ye hakoo soto le puru ka ɲininkaaroo ke hani miŋ kuu doo miŋ ye a loŋ ko i la private life loŋ. Private life loŋ. Haa, because niŋ i ye kartee fanaŋ fayi, i keta ɲiŋ na ko i mu ke la moo tilindiŋo le ti. So, niŋ i ye maaɲaa doo ke miŋ ye a loŋ ko hani i ye a ke i la private life le. Haa. A maŋ tiliŋ. A maŋ tiliŋ, ite wo separate la. Because ite moo kiliŋo, moo taa ite nooma, ite naata ke nooma. Ka a fo ali kartee fayi n ɲe. Because wo siyaata baake, i ka a moyi a dunta a la private life le, even public servants. Yeah. For example, i ka miŋ fo, one typical example, ŋa a miira Boris Johnson na private life. Ŋa a miira wo le Exactly, exactly. And it's all the same, wo politics. Yeah, exactly. I ye a je. So, bari jaŋ niŋ i naata a jiibee, moolu ye a fahaamu ɲaamiŋ, it's little bit difficult. I ka a fo le ko politikoo maŋ naa ɲiŋ na puru i ye duŋ moo la private life. So, anduŋ fanaŋ n ka a je fanaŋ, hani ministerlu, sometimes i ka i criticize le, bari ŋa minister fanaŋ doolu moyi le. I ka lafi ka activistolu samba court la, komiŋ ko i ye i slander le or whatsoever. So, i ye a miira wo kuwolu fanaŋ be ɲaamiŋ. Wo le ye a tinna n ka a fo doroŋ, Mansalambo, i ye a loŋ, wa doŋ ka a fo le maybe ntelu doolu. Bari ɲiŋ kuwo doo be, ŋa a loŋ ne ko doolu be jee be a fo la ko, Fati, wolu doolu ka ɲiŋ kuwolu miira ɲaamiŋ, i ka tubaabu miira le. Nte fa. A be a dali la a maŋ ke itolu ti. Niŋ a keta itolu la, a keta i la waatoo miŋ na le, i be i la kumoo taa la. Exactly. But fo ŋa luwaa sabatindi, ŋa luwaa horoma, ŋa a buuɲaa, ŋa moolu la ɲantoo dii i la. Ko ŋa a fo ɲaamiŋ, either MC Cham loŋ baŋ, or Sabally loŋ baŋ, or doo koteŋ. Hani a maŋ ke taa riidoo to luŋ wo luŋ, a ka Barrow criticize, a ka dépense miŋ ke, ka taa niŋ i tara maybe, a ye feŋ wo feŋ fo. Fo niŋ a ka tara ka a maarii baa neŋ. Haa, ka wo daati. Haa, wo siifaa la. You know, but niŋ wonteŋ ka a criticize, hani a tara ka a ke kabiriŋ somandaa fo duutala, ka siti wo to. A te diyaa la i maarii ye. Niŋ ite be ɲiŋ show miŋ na teŋ, ŋa a loŋ ko niŋ moo doo be tara jee le miŋ ye a loŋ ko a be nte criticize la. Haa, but that is okay. Yes. Ka siti wo to. You know, ka siti wo to. Moolu ka, sanji dantaŋ, sanji 3 komanto, kabiriŋ Yankuba Touray naata naŋ, a ko a maŋ taa testify la TRRC. Nte niŋ lawyer doolu tara Supreme Court le ka a yitandi ko, no, kuu jawoolu miŋ keta nuŋ, wolu ɲanta investigate la le. Moo doolu be jee le miŋ ye a loŋ ko they were APRC, ko fonko teŋ. I ka moolu neŋ, ka moolu la wuluwo laa neŋ, ka kuwo bee ke. Kuwo bee ke. You know, yes, a buka diyaa i ye waatoo, but i buka wo taa personally, because i ye feŋ ne ke miŋ ye wo saabu. I ye a loŋ niŋ m be n na buŋ kono, m be fonko la, moo te n fenke la, you know. So, niŋ a keta wo ɲaama fanaŋ, yes, a te diyaa la i maarii ye. Bari fo i ye a loŋ ko fanaŋ ko, maybe i la dookuwo le ka naa wo niŋ wo ka naa naŋ. Fo i ye a accept doroŋ. Sako moo miŋ ye a loŋ ko mansa le ka i joo. Mansa ka i joo, mansa ye buŋo dii i la, mansa ye drive dii i la, mansa ye moto fula dii i la. Bari niŋ moolu ye i criticize fanaŋ, i ko wo te diyaa la i ye. Woto niŋ wo maŋ diyaa i ye, woto mansa la feŋo muta i si. Niŋ i bota jee, i taata suwo kono, moo te i criticize. Exactly. You know, but niŋ i ye a jiibee saayiŋ teŋ, tooɲaa loŋ niŋ i ye a jiibee Ebrima Dibba aniŋ moo doolu, i ye minnu kumandi nuŋ. Gradually ka minnu kumandi. I ye a loŋ niŋ wo keta doroŋ, i ka naa moolu silandi mansa la le. Mansa la le. In the end, domaŋ domaŋ doroŋ a ka tara saayiŋ, i bi naa culture ɲiŋ fee kaŋ puru ka moolu, ka je ko i bi moolu police kaŋ, i be miŋ fo la, aniŋ i be miŋ ke la. Wo maŋ beteyaa. Ɲiŋ bankoo kuu jamaa le keta. Aniŋ TRRC la whole mantra miŋ ti wo le ko never again. Wo le ɲiŋ ti ko kana, miŋ keta nuŋ kana muru a kaŋ koteŋ. So, aniŋ wo ye miŋ fo, TRRC ye miŋ recommend, wo le ko fo ŋa luwaalu faliŋ. Fo n na dookuwo, mansa la bundaalu fo ŋa a faliŋ puru i ye i ye luwaa horoma, i ye moolu la ɲantoo horoma, democracy miŋ fo a ye ke wo ɲaama. You know, so niŋ i ye wo bee jiibee, aniŋ kuu doo keta ɲaamiŋ, like Sabally la ɲiŋ keta ɲaamiŋ, Attorney General Chambers, wolu le marata ka TRRC recommendation ke ka a implement. Ka a implement. Te hani bii m be wo diyaamoo kono le. Wo le mu too. Nte miŋ faŋo be diyaamu kaŋ jaŋ 2 weeks ago, kabiriŋ Sabally faŋo be ɲiŋ diyaamoo la, wo nte taata Dakar le. Te n taata jee nuŋ conference la. Attorney General Chambers la lawyer fanaŋ be jee le nuŋ. Be jee le nuŋ, haa. Dakar, aniŋ muŋ bota Chad, ka a jiibee Hissène Habré, a la kiitiyo keta ɲaamiŋ, prosecutor miŋ be jee, lawyer, wolu bee naata, n bee la ke, ŋa tili saba ke jee le. Ka a jiibee m be karaŋ noo la wolu bulu ɲaamiŋ, i ye a ke ɲaamiŋ, from m be niŋ bii Yaya Jammeh kiitindi la m be a ke la ɲaamiŋ. So, wolu le marata m be kuwolu be taa la ɲaamiŋ ka TRRC recommendation ɲiŋ ka a implement. So, wo moo kiliŋolu bii, i ye wo dunoo dii miŋ la, niŋ wo faŋ keta moolu ti saayiŋ miŋ ye a loŋ ko, i ka luwaa tiɲaa ka taa, instead of ka taa ɲaati bundaa la, i ka taa jump niŋ palanteeroo la. I si a loŋ ko wo daal, wo maŋ beteyaa daal. You know, so, but fo ŋa poliisoolu, fo ŋa politikoo bondi n na luwaa dookuwo to. I la dookuwo, poliisoolu dookuwo ɲaa. Niŋ n ko politikoo, m maŋ a fo politikoo ka a fo ko UDP, NPP, or DOI, or whatever. But niŋ n ko politikoo, wo le mu ko, niŋ ite loŋ poliisoolu la ɲaatonkoo ti, wo minnu marata ka investigationolu ke. Hani a ye a tara Pa Modou luuta jaŋ, a ye muŋ ne fo Barrow ma, wo moo doo. I ye a loŋ ne ko ɲiŋ be criticism dammaa la, aniŋ wo ɲanta le, wo kota le in a democracy. Muŋ ne ye a tinna i be Pa Modou kumandi la, ka a fo ko niŋ i danku, a ye a faŋ clarify? Muŋ na i ka ɲiŋ fo, muŋ na i ka ɲiŋ fo? Niŋ wo keta, wo le mu ko ite hamoo soto la saayiŋ, ka a fo ko moo miŋ be bo la moo neŋo a daa kono ka a fo saayiŋ, ite ɲanta ka a control. Te niŋ wo keta doroŋ, ko Mohamed keta ɲaamiŋ, well, m maŋ taa duŋ na a kono, but comme ŋa fanaŋ na Mohamed, i ye a je kabiriŋ i ye Mohamed faŋo arrest, m be n na buŋ kono le ko, you know what? M bi taa police le. Hani a tara Mohamed. Haa, billahi wallahi, n ko m bi taa police le, kabiriŋ ŋa a miira, i ka a fo ɲaadi le, miŋ be Italy. Miŋ ka Figo la, Mock News. Haa, ŋa a la fenkoo je, so n ko m bi taa police le. Ŋa ɲininkaaroo ke, but Pa Modou, ɲiŋ ye muŋ ne ke, Mohamed ye muŋ ne ke? Ali ye how many hours le ke jaŋ, you know, bari wo tumoo m be busy, m maŋ naa taa noo jee. Bari wo koolaa, kabiriŋ ŋa a moyi a diyaamuta ka a fo ko ate fenketa jaŋ, n ko i ye a je le, but m maŋ a blame fanaŋ, moo bee buka ɲiŋ pressoo taa noo. You know, but in a way, niŋ i ye wo ke to, a be a tara la i be moolu la ɲantoolu tiɲaa kaŋ ne. And maybe ɲiŋ ka ke moo jamaa la, i maŋ loolaa soto, moo meŋ loŋ. Exactly. Bayiri a keta Sabally la teŋ, a fele moo jamaa ye a kalamuta, bayiri Sabally mu moo le ti miŋ ye a loŋ ka faramfaŋ. Bari Pa Modou, sorry, janniŋ m be fenke la. Then, teneŋo ɲiŋ, luŋ miŋ keta, ŋa a miira day after Christmas. Fo teneŋo le mu, fo dimaasoo baŋ. Teneŋo dimaasoo, wo luŋo kono. Fondinke doolu be jee miŋ ko i be fenti la le. I ye taa ka peaceful protest. Peaceful protest ka kandoo ka a fo ko i ye Sabally bula. Normally, as a lawyer, nte maŋ ɲaŋ na taa la wo to. Because nte ŋa mara kiiti dookuwo la doroŋ, ŋa kayitoolu safee, ŋa a maakoyi wo bundaa la. Wo bundaa la, haa. Bari fanaŋ ŋa a je le ko ɲiŋ bankoo miŋ keta Yaya Jammeh jamaanoo, a keta kuu jawubaa le ti. Niŋ n ko m be i bisii la waati doo, ŋa n buloo laa ɲoo kaŋ, wo ŋa sila, wo ŋa ŋooma, wo ŋa malu kuwo doolu la, simply because moo doo be a jiibee la ɲaamiŋ, wo ka tiɲaa wolu fanaŋ ka kuwolu wajabindi le. So n ko ɲiŋ fondinkelu m bi taa la jee le, i be miŋ fo la jee, m be a safee la, nte le ye a safee ŋa a samba jee. Bari ŋa i yaamari ɲiŋ fanaŋ na. Ka a fo i ye ko ali kana duŋ confrontation kono. Hani i ko i be ali lipa la, ali taa duuma, ali niŋ moo kana, because maybe i be wo le fo la ka a justify, wo le ye a tinna ŋa pite kaŋ ŋa i lipa. So kabiriŋ n taata, PIO-lu, bari somandaa ɲiŋ faŋo, kabiriŋ nte bi taa kaŋ n na office wo luŋ, because n taata foloo n na office ka ɲiŋ speech ɲiŋ safee, janniŋ n bi taa la ɲinnu meet la. N futata Senegambia, ŋa a tara Paraalu bi jee, niŋ i la ɲiŋ riot gear. Then, n taata n na office, n bota n na office, n naata naŋ Palmarima, ŋa Paraalu tara jee. N ko, okay, maybe ɲiŋ Christmas time wo loŋ, but n hakiloo kono n ko ɲiŋ, maybe ɲiŋ kuwo le fanaŋ ye a saabu, i ye moolu londi at strategic points. So n taata naŋ fo n futata Iceman, ŋa a tara a bee niŋ Paraalu. I niŋ i la full riot gear. So n taata ŋa n na moto samba dulaa jaŋo to, n paakita jee. Ɲinenkoolu taata ŋa i meet daamiŋ, ŋa speech la, ŋa i advice. Then m bota jee ka taama ka bo Iceman na wo to la ka taa fo janniŋ, kooma ka taa fo Iceman na Johnson na ɲiŋ to. Puru ka taa fo PIU ka speech ɲiŋ ka a fo i ye ko puru, bari wo bee duŋ puru mansayaa la miŋ be keeriŋ. Miŋ be keeriŋ, haa. So, because wo fanaŋ be democracy. Exactly, you know, so Paraalu, kabiriŋ ŋa a miira Saibou Kamara ye a la speech ɲiŋ read, wo a maŋ baŋ. Ŋa a je, so ɲinnu faŋo kabiriŋ Paraalu starta ka i nooma doroŋ, i bee ɲoyita duuma le. So ŋa a je Paraalu starta ka tear gasoo ɲiŋ yele. I niŋ i be daamiŋ, a be ko paamoo, niŋ i be ɲoo kaŋ ɲaameŋ. A te fo damaŋ doroŋ, sudaa ka ɲoo le. So i ye tear gasoo yele, i ye a fayi moolu kaŋ. Nte fanaŋ be jee le. Wolu be jemeriŋ. Nte be i la temma faŋo. A maŋ ke ko i be any riot la. Wo tumoo fo i be a fayi la, wo tumoo ɲinnu i ɲoyita duuma. I ɲoyita duuma, ka a yitandi ko m maŋ naa keloo la. I ye tear gasoo fayi i kaŋ. So ŋa a miira all in all, i ye tear gas naani luulu ɲoŋo fayi moolu kaŋ ne. So kabiriŋ a dunta nuŋo niŋ ɲaa kono. Ite faŋo? Nte faŋo, yeah. Nte faŋo be jee le, yeah, yeah. Nte faŋo be jee le. A dunta ɲaa niŋ nuŋo kono, fo n ka a fo ko, wow, m be bo la jaŋ, a dunta n niijinoo la kotenke, you know, because, yeah, yeah, very painful. So boy doo be jee miŋ borita, a naata mentality dinna jamaa baa. A ye a dinna, ŋa ke ɲaara le, but still, so m be bo kaŋ jee tumaa la miŋ na, m bi taa kaŋ, ɲaajio starta ka finti n ɲaa to, because a ka dimi, a ka i ɲaa jani le. Kaŋo fanaŋ kono, nte fresco be naa, wo fanaŋ kafu jee. A ye n kaŋo, i ka a muta ko naata i ye tondi foɲo kandoo niŋ kankaŋo muta, i ye a ɲori moo kaŋo kono. You know, so m bota ŋa a domaŋ domaŋ wo le ɲaa la, ŋa scarfol miŋ ke n kaŋo to, ŋa wo taa ŋa a fita. Bari maybe mentality ɲiŋ ye n maakoyi le, after a bota. So bari ŋa a je le ko, ɲiŋ fondinkelu, ɲinnu maŋ taa, i maŋ taa, it was very peaceful. I maŋ taa puru ka sentaanoo ɲininkaa, wo ka duŋ keloo kono. Keloo kono, haa. So ŋa a je le ko, so policeolu maybe i ye yaamari ɲini la, wo le ɲiŋ ti ko, niŋ i naata n dammaa, use force, excessive force. Wo loŋ ali semboo use, bari semboo be ali bulu le. Ka moolu silandi. Ka moolu silandi, i ye a ke wo le faŋ kamma. So kabiriŋ n taata gradually, kabiriŋ n futata n na motoo to, ŋa a je le ko, you know what, okay, no problem. Maybe i ye semboo doo soto, bari ntelu fanaŋ ŋa semboo soto daa doolu la. So woto le n Twitter, n taata social media, n taata Twitter, ka a yitandi ko, peaceful protesters, policeolu le ɲiŋ ne ke. Aniŋ n taata n ko ɲiŋ mansakundaa, ɲiŋ maŋ luwaa buuɲaa kotenke. Luwaa buuɲaa kotenke. Haa, ŋa a fo wo le ɲaama. N ko i maŋ luwaa buuɲaa kotenke. So, wolu bee keta le, Sabally la musoo be jee le, i labanta wo samba la lopitaan ne faŋ. So m be a ke la wo ɲaama back and forth, back and forth. Then aramisa luŋo, because talaata luŋo niŋ araboo m maŋ taa noo jee, wo mu busy niŋ ka kayitoolu dadaa. Ŋa kayitoolu dadaa, ŋa kayitoolu dundi kiitii dulaa, summonoolu ka a fo mansa, ka a fo judgeoo miŋ ye ɲiŋ safeeroo ka a fo ko puru ka a la mutoo ka a continuendi. Puru a ye a sign ka wo bondi. Puru ka Sabally. Because niŋ wo ye wo bondi doroŋ, miŋ be ke la, automatically a be tara saayiŋ, a la mutaroo ɲiŋ saayiŋ, a niŋ luwaa maŋ taa. Even though hani wo a niŋ luwaa maŋ taa, bari at least judgeoo ye a sign. I si a fo noo ko, at least i ye feŋ bii jee. So niŋ judgeoo ŋa a fo jee puru a ye wo bondi jee doroŋ, automatically a be tara saayiŋ 72 hours ɲiŋ expire kabiriŋ, because 10 days loŋ saayiŋ. So, ŋa wo dundi court le, ŋa a maa araba luŋo loŋ, ŋa wo dundi, nte faŋo taata fo Banjul. Because n ko le ko ɲiŋ ko fo moo ye, nte le faŋo taata fo Banjul, ŋa a dundi jee, nte faŋo bota Banjul. Because puru rek, m be jikiriŋ miŋ na, so ŋa wo dundi le summonoo ɲiŋ, aniŋ certificate of urgency, puru ka kuwo tariyandi doroŋ. So kabiriŋ n taata Banjul, ŋa wo dundi jee, m bota jee, nte faŋo niŋ n na clerkoo drive ta n taata Mile Two Court, judgeoo ɲaa miŋ marata kuwo la. So ŋa a dii a la clerkoo la, a la clerkoo taata a ye a dii a la. Bari ate ye luŋo miŋ fo, wo le be ke la nuŋ saama ti. A ko saama le ɲanta muru nuŋ kiitiyo la. So a la clerkoo, a ye wo fo mu nte la clerkoo ti nuŋ, kaŋ be majere. N ko a ye ko, he, bari wo jamfata baake le ko, ɲiŋ mu kuu tariŋo le ti, wo le nte puru sinindiŋ juma luŋo case. So a ko n ye ko woto taa i naa a diyaamu. So n taata judgeoo la office. Miŋ ye, haa, Justice Mboob. Haa, so n taata a la office. N ko a ye ko, my lady, ŋa summonoo le fee naŋ saayiŋ teŋ. Bari ŋa niŋ miŋ kafu ɲoo la, wo loŋ certificate of urgency. Wo le ɲiŋ kuu, haa, ka kuwo, komi ɲiŋ doolu futata a la kandoo miŋ kono. Haa, n fanaŋ naata wo le kono. Haa, so n ko a ye ko ɲiŋ fele, ŋa a fee naŋ saayiŋ teŋ, bari i la clerkoo ko saayiŋ ko fo arijuma naalaa, on the 5th. N ko a ye fo i te n maakoyi la, because ɲiŋ miŋ mu a kuwo ti, applicant ɲiŋ wo loŋ Sabally ti, a be mutoo kono. And secondly, ɲiŋ mu a la chapter 4 rights le ti. N ko a ye ko ɲiŋ mu kuu kummaa baa le ti. Fo i te n maakoyi la baŋ, i ye a loŋ niŋ judgeoo fanaŋ, fo i ye a ke horomoo niŋ buuɲaa kono. N ko a ye bari fo i ye n maakoyi baake. A ko bari diary be faariŋ ne. A ko diary? Haa, diary. And I can understand that, a la court be siita, ko more than 150 cases. So ŋa wo siita jee, ŋa a ko ɲa, bari a ko, okay, a be a jiibe la saayiŋ miŋ kono, bari diary be faariŋ ne. So, A ye a jiibee ɲaa wo ɲaa, a ko ate, a si ke noo on the 5th dammaa le. Fo ɲaa bi naa miŋ na jee. Ko kabiriŋ nte kata jee, niŋ i ye a je nte ŋa wo boriŋo bee ke. Ŋa a miira nuŋ, ɲiŋ mu Araboolu ti nuŋ, ŋa a miira nuŋ, wuluu wulaata, niŋ n taata ŋa Attorney General serve n na summonoo ɲiŋ na. Aljuma luŋo kiitiyo ɲiŋ, m be beŋ na ŋa kiitiyo ɲiŋ ke, ŋa n na argumentsolu ɲiŋ ke. So, bari nte finta ate la office doroŋ, n taata a la clerkoo la office doroŋ, a la clerkoo ye, a ye wo kumandi. Ŋa a miira maybe n na a la kacaa meŋ ke, a la sondomoo ye a dii a la ko, he, ɲiŋ kuwo kumaata baake le. So a ye wo kumandi, a ko a ye ko saayiŋ, a si ke ɲiŋ kunuŋ koo ti, talaata luŋo. Miŋ be ke la fankoo ti nuŋ, after the New Year, on the 30. N ko, even though n lafita Friday la nuŋ. But bari ŋa ɲiŋ soto le saayiŋ, at least ŋa wo taa, wo le fanaŋ fisiyaata wonde. So, jee ŋa kodoo dii miŋ marata i la court staffoo la, n ko a ye ko bori taa Banjul saayiŋ saayiŋ. I ye taa Attorney General la moolu serve summonoo ɲiŋ na saayiŋ saayiŋ. So, wo taata wo ye wo ke. So, arijumoo somandaa, alhamdulillahi, ye Sabally Supreme Islam. Bari kabiriŋ wo keta. Bari saayiŋ, miŋ keta, wo le mu ɲiŋ ti ko Sabally bi jee le, ite miŋ mu a la lawyer ti, i ye kuwo bee kata. Mansakundaa taata niŋ kooma daa la, i maŋ taa niŋ luwaa la ɲaato bundaa la. So, ite miŋ mu lawyer ti, i ye a tandi na faŋ Sabally la ɲantoolu tiɲaata le, because constitution is clear. So, ate le wo boriŋ boriŋo miŋ bee ke, i bi jee doroŋ, ŋa a moyi doroŋ ko saayiŋ i ye Sabally bula le on condition ye kaatu ko muŋ ne mu Supreme Islamic Council le taata ka daaniroo ke puru i ye a bula. A tara luŋo jaŋ, day before i be a bula la, wo le keta, i ye a loŋ i ye a bula arijuma le, arijuma tambilaa. Aramisoo ɲiŋ, a tara talaatoo niŋ araboo bee m be busy niŋ safeeroo la. Teneŋ, talaatoo niŋ araboo bee m be busy ŋa a file. So, aramisa luŋo, n ko puru ŋa taa n niŋ a ye sii ŋa kacaa saayiŋ, puru ka a yitandi a la kuwolu be laariŋ ɲaamiŋ, ŋa kayitoo bee dii puru n niŋ a ye kacaa fanaŋ. N taata PIU niŋ court kayitoolu. Puru n niŋ a ye sii ŋa a yitandi a la ŋa minnu dundi court, ka a yaamari, ka a fanaŋ na kumakaŋo doolu taa. So, n naata ŋa miŋ tara buŋ na, n ko a ye ko n naata ka Sabally laa jee. A dunta, a taata naata naa ko n ɲe ko, bari respectful, a naata naa ko n ɲe ko, hani ko moo taata ɲoo je la fereŋ, fereŋ, fereŋ. N ko a ye ko hani, nte le mu a la lawyer ti. Mu Ablaye Faty, nte le mu a la lawyer ti. Ɲiŋ mu kiiti kayitoolu, n naata puru n niŋ a ye kacaa. Ŋa a yaamari luwaa karoo la. Bari n ka taa kiitoo la next week. Kayitoolu fele. Bari wo polisoo ɲiŋ faŋ ko n ɲe ko, haa, tooɲaa la, ite mu lawyer ti, ate la, ite niŋ ate, ite be privilege position ne. Privilege, a ye wo le fo. Haa, privilege. Haa. Te luwaa ye a fo ɲaamiŋ, wo loŋ client niŋ lawyer niŋ a la client o teema, kacaa miŋ be i teema, wo mu privilege le ti, wo le ɲiŋ ko feŋ kummaa baa loŋ. Feŋ kummaa baa loŋ. Haa, luwaa ye wo ɲantoo dii Sabally la le, puru i ye moo fenke feŋ wo feŋ na, moo ye kuu wo kuu ke. A la lawyer hani a ye moo faa le. Hani a ye moo le faa. Haa. A la lawyer ɲanta. Hani a ye duniyaa faŋo bee le tumbuŋ. Haa. Bari a la lawyer fo i ye a bula a niŋ wo ye sii i ye kacaa, wo ye a yaamari. Haa. Wo mu a la ɲantoo le ti. So kabiriŋ wo taata, a muruta naŋ kotenke, a ko n ɲe ko, ay, boss taata saloo la, i batu domandiŋ, ŋa wo batu motoo kono, back and forth, back and forth, mira. Ŋa montoroo, about 45 minutes, montoroo, miniti 45. Ŋa wo bee ke jee le. So in the end, a muruta naŋ kotenke, a naata a ko n ɲe ko, haa, commissioner miŋ marata jaŋ, PIO la, a ko n ɲe wo ko haa, bari saayiŋ, even though Sabally moomaa be jaŋ ne, bari ntelu maŋ mara a la kuwo la. Niŋ i lafita ka a je, fo i ye taa Banjul headquarters police yaa, i ye special clearance. PIO la commissioner. Haa, niŋ i ye wo le fo, a ko i ye ko, a be i bulu jee le de. Bari a be itelu bulu, a moomaa le be jee doroŋ, bari a la maraloo kay, in terms of a la kayiti kuwo le, wo be Banjul. So itelu maŋ responsible la, so fo ŋa taa Banjul, special clearance. N ko, nte ka naa jaŋ ne, one. Second, nte mu a la lawyer ti. M maŋ a miira nte la, ŋa taa ŋa niŋ, anyway, a munta a naata ko kuma kiliŋo loŋ. So ŋa moo doo call, miŋ fanaŋ marata i la ɲiŋ investigation la, miŋ be santo. Ŋa wo maarii call, n ko a ye ko Moro, n fele bundaa to jaŋ, ŋa montoroo almost 45 minutes ke jaŋ at least. Bari ɲinnu be a fo kaŋ ne ko fo ŋa taa Banjul le headquarters ŋa clearance soto. A ko n ɲe ko hani, tooɲaa te wo kuwo to. Kabiriŋ luŋ miŋ na i ye extension, kabiriŋ luŋ miŋ na judge-o ɲiŋ ye, kabiriŋ a tambita 72 hours o ɲiŋ na, wo montoroo 72. Waati 70. Waati 70, kabiriŋ a tambita wo la doroŋ, PIU le marata a la kuwo la saayiŋ. Kuwo la saayiŋ. A ko n ɲe woto muru jee, itelu le marata a kuwo la. So n ko le ko saayiŋ i ye a je le, n ko saayiŋ i ye a je le i baŋ, i baŋ, i be fayiŋ fayiŋ. N ko, nte mu Badibunkoo, nte maŋ ke kiyankoo ti. I ye a loŋ kiyankoolu, i be wolu le. I ka wolu le peleŋ peleŋ. I ka wolu le fenke. I ye a loŋ wolu niŋ wolu futata Brikama jaŋ de, ko i futata capital to le. So n ko, nte mu Badibunkoo le ti, ntelu niŋ n na feeroo ka wuluu le. So ŋa a loŋ ne ko saayiŋ, i maŋ ŋaniyoo soto puru ŋa a je. I be game-o dammaa le play kaŋ, i be n na time le waste kaŋ. So in the end, a feŋ keta. So again, woto n taata social media ka a yitandi ko deliberately, Mansa be a balaŋ kaŋ ne puru ŋa n na client. Haa, so ŋa wo safee, and niŋ i ye a je ŋa wo safee wo ɲaama, wo kummaayaata baake le, because ŋa a loŋ ne ko tubaaboolu be a je la le, embassy be a je la, duniyaa bee be a je la le. And fo i ye a loŋ fanaŋ ko n na mansakundaa be kuwolu ke kaŋ teŋ. Wo poliisoolu be a ke kaŋ teŋ. So wo saamoo somandaa, June 9 maafaŋo la, Sabally la musoo ye n call. A ko n ɲe ko Sabally ye n kumandi, a ye a kumandi le, a ko a ye ko a ka danku Banjul le mitinoo la. Bari Sabally faŋo ye a fo n ye nuŋ ko a maŋ lafi ka taa niŋ a la lawyer maŋ taa. Bari nte maŋ tara jee nuŋ. Aniŋ Supreme Islamic Council fanaŋ be jee le, aniŋ a maŋ lafi fanaŋ a ye ke i ye a miira ko horomantayaa kuwo loŋ. So a taata. So Gaye ko n ɲe ko, a la musoo ko n ɲe ko a taata jee le. But, you know, so a naata n call kotenke, a ko n ɲe ko Sabally naata a call ko a naata muruŋ PIU le saayiŋ, bari i ko a ye ko saayiŋ i be a bula la le. So a maŋ mee wo la, ŋa a miira about 15, 20 minutes la, Sabally faŋo ye n call. A ko n ɲe ko n pareeta le saayiŋ, n be naa taa kaŋ suwo kono le. I ye a la telephone bee send. Yeah, no, hani, wo duŋ maŋ feŋke foloo, wo to naata ka wolu bee ke. So a la musoo la telephone, a be n call kaŋ wo la hani bii. Ka a fo n ɲe ko a kuwo keta, so, ko n ɲe Supreme. So, bari ntelu bee ye a loŋ ne ko, ɲiŋ kuwo daal, a munta ko la ko, ko boto la kuleyaa. Exactly. A munta ko niŋ kiyankoo ye ɲiŋ feŋke, you know, ka a fo ɲaadi le, a ye monda baa bii. A be kandi la, a maŋ a ke noo daa kono, a maŋ a laa noo fanaŋ duuma. Wallaahi, a ye saa kuŋo muta. Exactly. A be a bula la ɲaama, koleyaata a bulu saayiŋ, fo moo ye naa a ko a ye ko, bari ŋa feɲoo muta, ŋa feŋ. Bari miŋ ye n jaakali, i ye a siti coup d'État le bala. Just miniti 5 le tuta n ɲe, bari n ka line o fanaŋ yele. I ye ɲiŋ siti coup d'État le bala. Coup d'État is a